أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, нилъеца байбихьулеб бугоха тӀехь, «Канзур Рагъибин» абулеб имам МухӀаммадул Жалалуддин МахӀаллиясул шархӀ буго гьеб. Ал-Имам Нававиясул «Мингьажу тӀалибин» абураб тӀехьалде тӀад гьабураб. Цинги къокъо цо дагьаб Мингьажалъул, имам Нававиясулги, Мингьаж босараб тӀехьалъулги цо дагьаб жаваб бан тел, фикъгьи ШафигӀиялъул аслияб тӀахьазул цо дагьаб гьаб тӀехьалдехун бухьен бугел имамзабазул бицун телар байбихьудаго, Ал-Имаму Навави, гьесул буго, рахӀимагьуллагь, «Мингьажу тӀалибин» абураб тӀехь, гьеб тӀехьги буго гьесул, имаму Нававиясул тарих буго, анкьабилеб векалъул байбихьуда, тӀоцебесеб авалалда гьавурав, гьебго анкьабилеб векалъул ахиралда, кӀиабилеб, 70 сонаца хвана имаму Навави. Имам Нававияс гьеб «Мингьажу тӀалибин» абураб тӀехь цинги босун буго ал-Имам ар-РафигӀиясул. Гьев вуго цинги анлъабилеб векалъул бакьулъ гӀадин гьавурав, анкьабилеб векалъул цинги 33-абилеб соналъ, 23-абилеб соналъ, 33-абилеб соналъ, 33 соналъ бакьулъ арав, хварав вуго имам РафигӀи. Гьеб РафигӀиясул буго цинги «Ал-МухӀаррарин» абун тӀехьха. «Ал-МухӀаррарин» абун тӀехь. Гьеб «МухӀаррар» босун буго гьеб РафигӀияс имам Гъазалиясул «Ал-Важизин» абураб тӀехьалдасан. «Ал-Важиз» абураб тӀехьалдасан босун хъван буго гьес «Ал-МухӀаррар». МухӀарраралъул, цинги «МухӀаррар» абураб тӀехьги къокъ гьабун имам Нававияс хъван буго «Мингьажу тӀалибин» абураб тӀехь. Цинги гьелъул бицинги буго имам Нававиясул тӀехьалъ байбихьуда. Гьеб «Мингьажу тӀалибиналда тӀад гӀемерал цинги шурухӀал, хӀавашиял гьарурал, цӀакъ нилъер ШафигӀи мазгьабалда машгьураб тӀехь буго гьеб. Цинги тӀад гӀемерал хӀалтӀаби имамзабаца гьабураб, гьеле гьесулда тӀад шархӀ гьабун бугоха ал-Имам Жалалуддин МахӀаллияс. Цинги гьесул нахъа вукӀарав имам Жалалуддин МахӀалли, цинги микьабилеб векалъ вукӀарав чи имам Жалалуддин МахӀалли. Гьединго цинги хабар ккун букӀаго бицун тела, имам Гъазалиясул цинги руго тӀахьал, имам ШафигӀиясул тӀахьалдасан босун гъос гьабураб. ШафигӀиясул «Ал-Умм», «Мухтасарул Мунзари», «Мухтасарул БугӀайтӀи» абураб цинги тӀахьалдасан босун гьабун буго имам Гъазалияс лъабго тӀехь. «Ал-БаситӀ», гьел тӀахьалги гьез бицараб жоги жаниб босун, цинги фикъгьу ШафигӀияб жаниб бакӀарараб азбел ШафигӀияс хъварал жалги жанир росун, тӀахьалги жанир росун, лъабго тӀехьги жанир босун, «Ал-ВаситӀ», гӀатӀидго хъвараб, «Ал-БаситӀ», гӀатӀидго хъвараб кӀудияб тӀехь, «Ал-ВаситӀ», гьоркьохъеб цӀар бугеб тӀехь, цӀар бугелдаха «Ал-БаситӀ», гӀатӀидго хъвараб, «Ал-ВаситӀ», гьоркьохъеб, «Ал-Важиз», къокъ абурабилан абун. Гьелеб «Важизалдасан» босун буго имам РафигӀияс цо «МухӀаррарин» абун тӀехь. «МухӀарраралдасан» босун буго имам Нававияс «Мингьажу тӀалибин». Гьанже гьеб имам, гьаб тӀехьалда цинги Жалалуддин МахӀаллиясги цӀакъ гӀемерал бицине ругелъул, рицун тела цогиги тӀахьал, цӀарал рачӀунел руго нилъее гьанир. Цинги гьебго «Важизалдасан» тӀад, гьеб «Важизалда» тӀад шархӀ гьабун, гьелъул баян гьабун хъван буго довго имам РафигӀияс, цинги «Ал-ГӀазиз». Цо-цояс гьелда абулебха «ШархӀул ГӀазиз», гьелъин «ФатхӀул ГӀазиз» абулеб буго тӀехьалда цӀарха «Ал-ГӀазиз» абураб тӀехь, цинги гъолда тӀад баян цӀикӀкӀинабун кӀудияб, кӀудо гьабун хъван буго «Важиз» абулеб имам Гъазалияс бищунго къокъ абун хъвараб фикъгьалъул тӀахьазул лъабго тӀехьалъул цоялдасан, къокъ абилан цӀар лъураб тӀехьалдасан босун буго «Ал-ГӀазиз», гьелъин «Ал-ФатхӀул ГӀазиз». Цинги гьелда абула «ШархӀул Кабирин» абун, тӀехьалда абула «ШархӀул Кабир» абун. Гьединго босун буго ас, гъос цинги «ШархӀус Сагъир» абун, гъоб жинцаго гьабураб, цинги «Важизалда» тӀад гьабураб «ШархӀул Кабир» дагьаги къокъ абун, гъобго «Важизалъул» шархӀ гьабун буго цо дагьаб къокъ абги, «ШархӀус Сагъир» абураб гъолда, гьеб кӀиябго буго имам РафигӀиясул. Гьанже доб «ШархӀул Кабиралдасан» имам Нававияс босун буго «Равдатут ТӀалибин» абураб тӀехь. Гьанже «Аслу Равда» ила абула, «Аслу Равдалъ» мурад букӀуна «ШархӀул Кабир». Имам РафигӀиясул, жинда цӀарги «Ал-ФатхӀул ГӀазиз» бугеб, ялъуни «Ал-ГӀазиз» бугеб. «ШархӀус Сагъир» абураб мехалъ, гьеб букӀуна цинги цогиги шархӀ дов имам РафигӀиясул, гъобго «Важизалда» тӀад гьабураб, ялъунани доб ГӀазиз, доб ШархӀул Кабир, цо къокъ абун хъвараб, дуласан, цинги босун, Важизас босун хъван, Важизас шархӀ хъван буха, цинги доб ШархӀул Кабир цо къокъ абураб гӀадаб жо кколеб буго. Имам Нававияс цинги гьеб ШархӀул Кабиралда тӀад гьабун буго Ар-Равда. Гьанже бихьулищха, имам РафигӀияс, имам Гъазалиясул Важиз абураб тӀехьалда тӀад хъван буго цо ШархӀул Кабир, цогиги ШархӀул Сагъир, цогиги МухӀаррар. ТӀехьалда тӀад щибха, МухӀаррар буго, доб Важиз къокъ абун хъвараб. Важиз, имам Гъазалиясул Важиз тӀад шархӀ гьабун кӀодоги гьабун буго имам РафигӀияс, кӀиго тӀехь гьабун буго, баян гьабураб. Цинги гьитӀинаб къокъ абун МухӀаррарги гьабун буго. Гьанже доб кӀодо гьабун хъвараб тӀехьалда тӀадги хъван буго имам Нававияс, тӀехьалдасан босун хъван буго имам Нававияс доб Равда, цинги тӀад гуро, гъолдаса босун хъван буго имам Равда, цинги гьаб къокъ абун хъвараб МухӀарраралда тӀадги гьеб къокъ абунги хъван буго имам Нававияс Мингьажу ТӀалибин. Гьеб буго, цинги гьаб тӀехьалда сверухъ рукӀачӀунеб данчӀвалел тӀехьал. Гьединго имам Нававиясул тӀехь бугелъул гьаб, Нававияс хъвараб тӀехьал буго гьеб Равдатги, цинги гьелда сверухъ. Гьединго буго гъосул ШархӀул Мугьаззаб гӀатӀиего хъвараб, цинги Мугьаззаб абун тӀехь буго имам Абу ИсхӀакъ Ширазиясул, гьелда тӀад хъвараб шархӀ буго гъосул, лъугӀизабизегӀан гъов чӀаго хутӀичӀо, цинги жибго гъос ШархӀул Мугьаззаб МажмугӀ абулалде, гьебги данчӀвалун лъугӀанибха, цинги тӀехьалъул бицуналда имам Жалалуддин МахӀаллияс гьал тӀехьазул рехсел гӀемер гьабула. Къокъабго баянха, цогидалги тӀехьал лъеда данчӀван мехалъ лъица хъвараб, цинги Ал-ХӀавил Кабир буго, цинги имам Мавардиясул, гьедин цогидалги тӀехьал лъеда данчӀвараб мехалъ лъеца, иншаллагь, баян гьабилаха. Гьениб байбихьилаха лъеца, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. АлхӀамдулиллагьи гӀала ингӀамигьи. Рецц Аллагьасе буго гӀала ингӀамигьи, эс нигӀматал кьеялъухъ. НигӀмат кьеялъухъ. Вассалату вассаламу гӀала саййидина МухӀаммадин ва алигьи. Рецц Аллагьасе бугин абурлъун бугелъул мурад букӀуна имамзабазул, рецц бугин абун абурал рагӀабелъул. Рецц, алхӀамдулиллагь, реццалъул БетӀергьан вуго Аллагь гьелин абурал рагӀаби ккола гьелъул хӀакъикъияб магӀнаха. Гьелъ рецц Аллагьасе бугин абуниги. Реццалъул БетӀергьан вуго Аллагь. Цинги гьелъие цоги магӀна абула, рецц кинабниги лъица гьабунаниги, реццалъе мустахӀикъав, жиндие гьабизе мустахӀикъав вуго БетӀергьан. Лъица гьабурабги рецц жиндие кколев вуго Аллагь. Гьел рагӀаби руго, нилъеда бицунеб гуреб бугеб, гьадин бугин абун. Нилъее гъол рагӀабазалъун Аллагь веццулеб заман ккола гъоб. Нилъеца абуларищ цо чиясде, цинги дур, цинги гӀакълу кутакаб бугин абун. Дов чиясда дур гӀакълу бицунев вукӀунаро нилъеца. Дов вукӀуна дур гӀакълу гьагъал рагӀабазалъун дов веццулев. Гьединго, реццалъул БетӀергьанав вуго БетӀергьанилан абураб рагӀи. Реццалъул, рецц лъица гьабураниги, лъие гьабуниги, рецц жиндие бачӀунев вуго Аллагьин абураб рагӀаби, нилъеда бицунеб мех гуро гъоб, гъол рагӀабазалъун дов веццулеб мех буго дов. Вассалату вассаламу гӀала саййидина МухӀаммадин ва алигьи. Салат кӀодо гьавиялда хурхараб цӀоб. Аллагьас, ТӀадегӀан Аллагьас кӀодоги гьавиги, ТӀадегӀан Аллагьас нахъаса къотӀуларел, цинги рахӀматал тӀаде рещтӀинги. Вассалам, цинги кинаниги жинди бокьулареб, цинги жинди рекӀее гӀоларелъун жоялдасан сах-саламат тейги, рещтӀайги, гӀала саййидина, нилъер саййидасда, МухӀаммадида ва алигьи, абураб салават-салам лъейги абураб гьеб магӀна ккола. ТӀадегӀан Аллагьасе нилъеца, ТӀадегӀан Аллагьасда нилъеца гьарулеб гьари ккола гъоб, гӀалайгьиссалам аварагасе, рахӀматалги рещтӀе, цинги гьесие рекӀее бокьулареб жоги лъугьине биччагин абун. Ва асхӀабигьи, гьесул асхӀабзабазеги. Гьаза, цинги аварагасул асхӀабзабин лъида абулеб, нилъеда лъалаха, гьел руго жидеда чӀаго, цинги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг вихьарал чагӀазда. АскӀов щун вихьарал чагӀазда. Гьаза, гьаб тӀехь, гьанже гьаза, гьабил абун гьечӀеб тӀехьалда цо хъвалеб мехалъ кин хъвалеб суал букӀуна, гӀемерисеб тӀехьалда хъван, гьеб букӀунаха цинги муаллифас, тӀехьалъул хъвалев чияс жинда ракӀалда бугеб жоялде абулеб ишара букӀун доб, ялъунани гӀадат букӀана цебе тӀехь хъван цинги хадуб хъвалеб, лъул мукъаддима, гьаб начало. ДагӀат илайгьи, илде ахӀулеб, хӀажатул мутафагьгьимина ли мингьажил фикъгьи, фикъгьиялъул, фикъгьиялда хъвараб, фикъгьиялда жаниб хъвараб Мингьаж абулеб тӀехь Нававиясул, гьеб бичӀчӀи тӀалаб гьабулел чагӀазул хӀажаталъ жинде ахӀулеб. Мингьажул фикъгьи абиялъе гӀилла хъван букӀунаха шурухӀаца, Мингьаж буго цогиги, Мингьаж буго цогиги имам ал-Байдавиясул усул фикъгьи абулеб гӀилмуялда хъвараб. Гьелдасан батӀа бахъизе Мингьажул фикъгьи абуна гъос. Мин шархӀин, шархӀилаха гьеб гъозие къваригӀун бугеб жо, цинги яхӀиллу алфазагьу, жинца гъолъул алфазал ричулеб, ва юбаййину мурадагьу, гъолъул мурадги баян гьабулеб, ва ютаммиму муфадагьу, гъолъул пайдаги тӀубазабулеб, гъолъ кьолеб пайдаги тӀубазабулеб, даги тӀаде жавулеб. على وجه لطيف, цинги цо хӀеренаб, цинги берцинаб къагӀидаялда, خال عن الحشو والتطويل, خال жибги бахъун ккараб, عن الحشو, цинги жинда гьечӀониги гӀолеб тӀаде цӀикӀкӀинабиялсан, والتطويل, цинги мурадлъун бугеб жоялсан, цинги цӀикӀкӀараб жо халатабиялсанги бахъун ккараб. ХӀашву ккола цо жо тӀаде бицинчӀониги гӀолеб жо бичи, татӀвил ккола мурадлъун бугеб жо бичӀчӀулеб хӀалда бицун хадуб дагьаги бичи. حاو للدليل والتعليل. Жинца жаниб бачараб للدليل, щибаб масъалалъул далил, والتعليل, гьединго тагӀлилги гӀилла, кутакалда фикъгьиялда жаниб къваркьараб жо ккола гӀилла, цинги щибаб хӀукму, шаргӀалъул хӀукму букӀуна жи цо гӀиллаялда бухьинабураб. Гьеб гӀиллайил абуралъун буго жо, факъигьзабаца, усулинаца жидерго магӀна букӀуна гьелъул хасаб, цинги цо пуланаб хӀукму жинда бухьинабураб жо. Гьебги жинца жаб бицунеб. والله أسأل, цинги ТӀадегӀанав Аллагьас дица гьарула, أن ينفع به, илалъ мунфагӀат гьабейин абун, وهو, Аллагьги гьеб тӀехьалъ мунфагӀат гьабейин, حسبي, дие гӀей гьабулев вуго, ونعم الوكيل, кигӀан лъикӀав вакилги вугев, жинде иш тӀамун тарав чиги, бищун лъикӀав жинде иш тӀамун тарав чиги вуго. قال المصنف رحمه الله تعالى, имам, цинги шарихӀас гьаб бугоха МухӀаммадул МахӀаллиясул калам. Гьанже ас абулеб, قال المصنف, имам Нававияс абуна, мусаннифас абуна, тӀехьалъул, Мингьажалъул тӀехьанчияс абуна, رحمه الله تعالى, بسم الله الرحمن الرحيم илан абун. Жив, بسم الله, Аллагьасул цӀаралъун байбихьула, الرحمن, жив гурхӀулев, الرحيم, гурхӀел цӀакъав. Цинги Аллагьасул цӀаралъун байбихьула дица. أي أفتتح, Аллагьасул цӀаралъун أفتتح байбихьула. الحمد لله, щибаб рецц Аллагьасе буго, реццалъул БетӀергьан Аллагь вуго. هي, гьаб الحمد لله абурлъун буго жо, من صيغ الحمد, Аллагь вецциялъул сигъабаздасан ккола. ХӀамд ккола ха цинги жинца цо чияс цогидасе рецц загьир гьаби. Гьеб рецц загьир гьабиялъул сигъаби рукӀунарищ батӀи-батӀияб? БатӀи-батӀи къагӀида веццизе бегьулаха. Аллагь, ТӀадегӀанав Аллагьги цинги батӀи-батӀияб къагӀидал веццизе бегьула. Гьантеца бицухъе гьабаалда ав веццулев вугоха хӀамд, рецц гьабиялъул БетӀергьан вугил абун. وهو, эб хӀамд абураб рагӀиги الوصف بالجميل. Цинги цо чияс цогидаб чи, бетӀергьан, БетӀергьан, цинги берцинаб жоялъун гъосие сипат гьаби буха. Гьанже гьаб الحمد لله абураб рагӀи صيغ الحمد, Аллагь вецциялъул сигъабаздасан ккола, ай, Аллагь вецциялъул формабаздасан ккола гьеб. Щай гьеб кколеб? إذ القصد بها, гьеб рагӀи абиялдалъун, الحمد لله абураб рагӀиялдалъун, жумла, гьеб предложениялдалъун къасд бугелъул, الثناء على الله تعالى بمضمونها, элда жаниб бицунеб буго жоялдалъун дов вецци. Нилъее хабар бицун мех гуро аб, БетӀергьан, реццалъул БетӀергьан вугил, Аллагь реццалъул БетӀергьан вугилан. Реццалъул БетӀергьанав вугин абун дов веццулел рагӀаби руго ал. من أنه дов, кин, щиб элин жаниб бугеб жо? من أنه дов Аллагь вукӀин, مالك لجميع الحمد من الخلق. Кинабниги халкъалдасан бачӀунелъун бугеб реццалъул БетӀергьан вугил абун веццулев вуго дов. أو مستحق, ялъунани لأن يحمدوه. Цинги веццизе мустахӀикъав, кӀиго батӀияб магӀна батӀиналъул, алхӀамдулиллагьалъул. Гьелъул мустахӀикъав вугиланниги, гьел рагӀабазалъун веццулев вуго, нилъеца мун гӀакълу кутакав, къуват кутакав, пагьму кутакав вугилан цо чиясда абулеб мехалъ, гьел рагӀаби щиб жо ккола? Гьеб ккола реццалъул формаби. Гьединал Аллагь вецциялъул формаби ккола, формабазул цо форма ккола алхӀамдулиллагьги. لا الإخبار بذلك, илалъул мурад букӀунаро цо жо бици. Гьанже гӀараб мацӀалда жаниб, нилъ бицунеб калам букӀуна кӀиго батӀияб. Ихбар, просто ихбар ккола, жинца цо жо кӀалъалев чияс, цоги жив жинда кӀалъалев чиясда цо гъосда лъалареб букӀараб, цинги информация бици. Ялъунани, гъосда лъалеб бугонаниги гъосда бици, дудаги лъалеб букӀин лъазе. Жо ккола элде абула ихбарин абун. БукӀуна цоги инша, инша буго гьединаб информация, гьединаб гъосе лъалареб букӀаралъун буго жо, гъосухъе щвезабизе, ялъунани дудаго цо пуланаб жо лъалеб букӀин гъосда щвезабизе бугеб гуреб. Цинги цо жо бижизабизе хӀалтӀизабулел рукӀуна калам гӀараб мацӀалда жаниб. Гьезда гъорлъ уна реццабиги. Реццаби, каки, цинги цо жо тӀалаб гьаби, цо жо гьикъи, цо жо цинги гьукъи, цинги гьел жал уна инша абулелдеха. Гьезда гъорлъ ккола рецциги. Цинги нилъеца, цинги мун гӀакълу бугин абун цо чиясда аби, гъосда гӀакълу букӀин бицун гьечӀо. Ялъун гъосда гӀакълу букӀин дуда лъалеб букӀин лъазабулеб гьечӀо. Нилъеца гъол рагӀабаздалъун гъов веццулев вуго. Мун кутакав вуго, мун пагьму цӀикӀкӀарав вуго. Гьединго, алхӀамдулиллагьалъулги нилъеца лъиданиги Аллагьас рецц бугилан бицун гьечӀо. Нилъеца реццалъул БетӀергьанав вугилан дов веццулев вуго. Гьелда абула иншаилан. Гьел ихбар гуреб инша буха. البر بالفتح أي المحسن. الحمد لله البر. Цинги жив Цинги реццалъул кинаниги рецц Аллагьасе буго, кинав Аллагь гьев? Аль-Барри, бифат аль-МухӀсин, инсалъе ихӀсан, лъикӀлъи гьабулев. Аль-Жавад, битахфиф, ай аль-Касирил жуд, ай аль-ГӀатӀа, инса гӀемерав, кьей гӀемерав. Аллади, гьев Аллагьги, жаллат нигӀамугьу, жиндир нигӀматал тӀадегӀанлъарал, цӀикӀкӀарал, жамгӀу нигӀматин, бимагӀна, цинги ингӀам, жиндир нигӀматал, нигӀмат абураб рагӀиялъул множественный форма, жамгӀ ккола нигӀам, бимагӀна ингӀам, нигӀматал кьей жиндир цӀикӀкӀарал, гӀанил ихӀсаи, ай аддабтӀи, жал гӀурхъи лъеялдасан, бил агӀдад, рикӀкӀеназдалъун. Ай, бижамигӀигьа, киналниги цинги, киналниги гъол рикӀкӀеназдалъун жид гъол киналниги нигӀматал рикӀкӀун хӀалкӀоларевха. Лима, Аллагьас Къуръаналда, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва ин тагӀудду нигӀматаллагьи ла тухӀсугьа». Дуца Аллагьас нужее кьурал нигӀматал кьеял рикӀкӀине лъугьани, ла тухӀсугьа, нужеда гьел рикӀкӀун хӀалкӀоларо. Ал-Ман, ай ал-МунгӀими, жинца нигӀматлъун кьолев бил лутфи, цинги лутфуялдалъун. Цинги гьеб кколеб буго ал-икъдар гӀала тӀагӀат, тавфикъалъул бац кколеб буго гьеб, цинги тӀагӀаталде хӀалкӀолъи кьеялдалъун. ТӀадегӀан Аллагьас нилъеда «АлхӀамдулиллагьилан» абураб рагӀи абиги, гьеб уже тавфикъ ккола, гьебги нигӀмат ккола. Гьеб рагӀи абиго нигӀмат ккола Аллагьас. Щай? Гьеб абиги Аллагьас абизеги виччан, ботӀролъиги рехун, ботӀролъиги бачӀине биччан, дуда кӀалалъул къватӀибе бачӀинеги биччан, гьебги нигӀмат кколелъулха. Гьанже, вал иршад ал-гьидаят лагьа. Ал-Манни, жинца нигӀмат кьолев, тавфикъ кьун, гьединго илде тӀойтӀун. Ал-Гьади, жинца тӀойтӀулев ила сабилир рашад, ритӀун ккеялъул лъикӀ талихӀалъул нухде. Ай аддал гӀала тӀарикъигьи, рашадалъул нухде, ва гьува рашад абураб рагӀиги зиддул гъайи, къосиналъул гӀакс буго, зидду буго, лъул дандеяб рагӀи буго, ритӀун ккей абураб жоха. Ал-муваффикъи, жинца тавфикъ кьолев дов БетӀергьан, литтафаккъугьи фиддини, диналда жаниб бичӀчӀи тӀалаб гьабизе. Ай ал-мукъдири гӀала тафагьгьуми фиш-шаригӀа, шаргӀалда жаниб бичӀчӀи тӀалаб гьабизе хӀалкӀолъи кьолев, ман гьев чиясе, гьев лагъасе, латӀафа бигьи, жинди ТӀадегӀанав Аллагьасе гьев лагъасдехун лъикӀлъи бокьарав, ай арада бигьил хайра. Вахтарагьу, тӀасаги вищарав, лагьу, эб лъикӀлъиялъе жив тӀаса вищарав Аллагьас гъов лагъ, минал гӀибади, лагъзадерда гьоркьосан. Гьаза, гьаб рагӀаби, литтафаккъугьи фиддини, ман латӀафа бигьи абураб гьал рагӀаби, маъхузун, босун буго, мин хӀадиси сахӀихӀайни, имам Бухариясги, цинги имам Муслимицаги бицараб хӀадисалсан, «Ман юридиллагьу бигьи хайра», щив чи вугониги ТӀадегӀан Аллагьасе, пуланав инсанасе лъикӀлъи бокьун, лъикӀлъи гьабизе бокьарав, юфаккъигьгьу, Аллагьас гьесие бичӀчӀи кьелин фиддин абураб рагӀабалсан. Гьелъ бачӀун буго цинги тӀаса рищарал лагъзадерие бичӀчӀи кьолев абураб рагӀаби. Мусаннифас цинги гьел рагӀабазул реццун вуго Аллагь. АхӀмадугьу, реццалъул БетӀергьан вуго гьев Аллагь. АхӀмадугьу, дица гьесие реццги гьабулеб буго, аблагъа хӀамдин, бищун ракьарагӀан щвараб реццалъ. Ва акмалагьу, бищун камилалъги, ва азкагьу, бищун цӀубаралъги, ва ашмалагьу, бищун гӀаммалъги. Цинги, ай, ва акмалагьу ва азкагьу, ай анмагьу, бищун цӀубараб, ва ашмалагьу, ай агӀаммагьу, бищунго гӀаммаб. Ал-магӀна, гьедин дица киналниги, цинги ракьарагӀанде щвараб реццалъ веццула абураб рагӀабиги гьагъабго рецц загьир гьаби ккола, веццулев вуго БетӀергьанилан абун магӀна. Ал-магӀна, асифугьу бижамигӀи сифатигьи. Дица ТӀадегӀанав Аллагьасул киналниги сифатазалъун сифатал гьарула гьесие. ТӀадегӀан Аллагьасул ругел сифат руго, киналниги сифату камал, камиллъарал сифатал. Эл киналниги сифат, бокьарав Аллагьасул сифаталлъун досие сифат гьаби, гьев вецци ккола. Ид куллу мингьа жамилун, Аллагьасул киналниги сифатал берцинал ругелъул. Вал къасду бизалика, гьал рагӀабазулъунги мурад, ахӀмадугьу абураб рагӀиялъ магӀна, дица ТӀадегӀанав Аллагьасул киналниги сифатал эсие чӀезарула, ай гьездалъун веццула. Гьелъулги мурад буго, ижадул хӀамдил мазкур, доба цебе бицун араб, цинги реццалъул БетӀергьан вугилан, цинги абун веццараб мехалъ, доб вецци батизабиги бугоха. Ва гьува аблагъу, добги буго, до алхӀамдулиллагьги буго ижадул хӀамди, гьабги буго ижадул хӀамд. Цинги, ва гьува гьаб ахӀмадугьу абураб бугеб. Цинги, гьаб аблагъу мин хӀамдигьил аввали. АлхӀамдулиллагь абун вецциялсан, ахӀмадугьу абун веццин ракьарагӀанде щвараб ккола. Ва залика доб авкъагӀу финнафси, ракӀалъулъ асар цӀикӀкӀараб ккола. Мин хӀайсу тафсилугьу, доба тафсил букӀун. Доба абулеб буха, Аллагь веццулев вуго цо сипаталъухъ. Кинабниги хӀамдазул БетӀергьанав вугилан абураб сипаталъухъ. Аниб цинги, доб цинги цо жолда бухьинабураб мехалъ, цо цӀикӀкӀун асар гьабулеб, гьалъухъ веццунеб мехалъ асар цӀикӀкӀун кьоларищха, гьедин букӀуна. А гьаб цояб буго гӀаммаб, АхӀмадугьу, киналниги сифатазулъун веццула дица Аллагь. Киналниги сифатазул БетӀергьан вуго, БетӀергьан мун. Дуца гьарурал, дуе ругел сифатал киналниги дуе дица чӀезарулел руго, Аллагь, гьел абураб магӀна буго гъолъул, ай гьединго веццулел хали. Долъеца цоги чиясда мун камилав гӀакъилав вугин абулел гӀадаб жо ккола, дур киналниги сифатал дица дуе рицуна, дица дуе гьел чӀезарула абун магӀна буго. Ялъуни гьесул киналниги сифатал дица гьесул рицуна. Ва фи хӀадиси Муслим ва гъайригьи: «Иннал хӀамда лиллагьи», Муслимил цебесеб хӀадисалда буго, «Иннал хӀамда лиллагьи нахӀмадугьу», ил абунха. «Иннал хӀамда лиллагьи», цин реццалъ БетӀергьан вугила веццулев Аллагь, «нахӀмадугьу», киналниги сифатал жиндие ругев вугила веццулев Аллагь. «Ва настагӀинугьу». Иннал хӀамда, хӀакълъунго рецц Аллагьасе буго, «нахӀмадугьу», нилъеца гьесие рецц гьабулеб буго, «ва настагӀинугьу», гьесдаса кумекги тӀалаб гьабулеб амру гьал рагӀаби руго, гӀалайгьиссалам аварагасда рицун имам Муслимица. «Лианнагьу мустахӀикъун лил хӀамди», цинги хӀамдалъе мустахӀикъав вугелъул, реццалъе мустахӀикъав вугелъул. «Ва ашгьаду», ай угӀлиму, дица загьир гьабула, дица лъазабула. Цинги дица бицуна, «ан ла илагьа», хӀакълъунго «ла магӀбуда бихӀакъин», хӀакъалдалъун жиндие цинги лагълъи гьабулеб жо гьечӀин. МагӀбудал жидее лагълъи гьабулеб гӀемераб жо буго дуниялалда тӀад. МагӀбудун бихӀакъин ккола гьабизе ккун букӀине кколеб къагӀидалда магӀбудлъунги, хӀакъикъаталдаги магӀбудлъунги гъоб букӀун, битӀун гъолъие хӀакъикъаталдаги жиндие лагълъи гьабулеб жо гьечӀо, цинги фил вужуди, гьаб вужудалда жаниб, цинги батиялъулъ, иллаллагьу, цо вати тӀадав Аллагь гурони. Ал-важибул вужуд, жинда вати тӀадав Аллагь гурони гьечӀин абун дица лъазабула. МагӀбудзаби гӀемерал руго ханитаца абухъе цинги, амма магӀбудун бихӀакъин, цинги магӀбуд, жив магӀбудлъун ккурав, кквезе мустахӀикъав вукӀиялъ. БитӀараб кквеялъ гьединаб гьечӀо. Жиндие лагълъи, магӀбуд ккола жиндие лагълъи гьабулеб жо. Жиндие лагълъи гьабулеб жолъун жиб ккураб, инсанас ккураблъун бугеб жо гьечӀо, битӀараб къагӀидалда Аллагь гурони. Руго мекъса, къосиналъ ккурав, магӀбудзаби гӀемерал ругоха. Ал-ВахӀид, ай аллази ла тагӀаддуда лагьу, жив цогияв жиндие тагӀаддуд гьечӀев, рикӀкӀен гьечӀев, кӀиго, цинги, я жиндаго черхал заталда жаниб, цинги, ялъунани жибго кӀиго-лъабго гьечӀоха жинди. Фала янкъасиму биважгьин, кинсахъе жив рикьи абураб жинда тӀаде бачӀунарев. Инсанасул, цинги, жасад абулаха нилъеда. Аллагьасул жасад абуларо, Аллагьасе аз-зат абула. Гьеб нилъер черх бугоха батӀи-батӀи лугбаялъ гӀуцӀараб. Гьединал лугбабиги гьечӀев, цинги гьединго кӀиго-лъабгоги жив гьечӀев. Ва ла назира лагьу, цинги эсие цинги релълъаравги чи гьечӀеб. Ва фала мушабагьата байнагьу ва байна гъайригьи, Аллагьасдаги Аллагь гуреб жоялда гьоркьор релълъенлъиги гьечӀев, биважгьин, кинабниги рахъалсан. Аллагьас Къуръаналда абун буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Лайса камислигьи шайъун», жинда релълъараб жо щибго гьечӀоин абун. Цинги цӀарал, цо-цо жоялъул цӀаразулъ релълъун кканиги, хӀакъикъат Аллагьасул батӀияб букӀуна. Цинги самгӀу рагӀин абураб рагӀи, цинги басар бихьин абураб рагӀи, гьебго самгӀуги, гьебго басарги Аллагьас нилъеца чӀезабула, амма цӀар бугоха гьеб. Бихьи батӀи-батӀияб буго нилъедаги, цинги нилъерги Аллагьасул бихьулеб къагӀидаги бихьи абуралъ мужо батӀиясехъ бичӀчӀула ТӀадегӀан Аллагьас. Ал-Гъаффар, ай Ас-Саттар ли зунуби, цинги инса мунагьал чурулев, гурищ магӀна абула гьатӀицалъулха. Гьалъул магӀна абула Ас-Саттар, инса рахчулев. Чури щиб букӀунеб? Рахчиха дол мунагьал. Ли зунуби ман, гьел чагӀазул мунагьал арада, Аллагьасе бокьараб, мин гӀибадигьил муъминина, цинги жиндир муъминзабазул лагъзадерил. Фала юзгьиругьа бил гӀикъаби гӀалайгьа, жинца эл загьир гьаруларев, бил гӀикъаби гӀалайгьа, гъозухъ танбихӀ гьабун загьир рахчун толев. Гьеб буго доб мунагь чури абураб жо. Ва лам якъул ал-Къагьгьар абичӀо, бадал ал-Гъаффаралъул бакӀалда. Цинги, ашгьаду ан ла илагьа иллаллагьул вахӀидул къагьгьар абичӀо. Жиндир, цинги, хӀалкӀолъи, къуват кутакабилан абичӀо, лианна магӀнал къагьри, цинги къагьру, цинги хӀалкӀолъи кутакаб, цинги кверщел кутакаб абураб магӀна бугелъулха. Гьеб магӀна маъхузун мимма къаблагьу, цебе бугел рагӀабаздасан бичӀчӀулелъул. Ал-ВахӀид абураб жив цого вугеб мехалъ, кверщел кутаклъи ккеларищха цого тӀокӀав чи гьечӀелъул. ТӀокӀаб жо жиндие данде жо гьечӀев вугелъул дов, кинабниги жолда тӀад вугев цо вуго дов. Гьеб мехалъ гьеб кверщел букӀин ккеларищха? Из мин шаънил вахӀиди фи милкигьи, жиндир милкалда жаниб, ханлъиялда жаниб цо гурони гьечӀев чиясул ишалъун кколелъул ал-къагьру, кверщел, бергьенлъи, тӀадегӀанлъи. Ва ашгьаду, дица гьединго лъазабула, анна МухӀаммадан, хӀакълъунго МухӀаммад абун цӀар бугев инсан, цинги Маккаялда гьавурав, Мадинаялда вукъарав, цинги Къурайшаб тухумалъул, Гьашимил кьибилалъул МухӀаммад абулев инсан гӀабдугьу, эсул лагъ вугин, нилъер авараглъун жив вугев, Аллагьасул расуллъунги жив вугев, ва расулугьу, эсул илчиги вугин, ал-Мустафа, ал-Мухтар минан-наси, гӀадамазда гъорлъан, цинги гъорлъан тӀаса вищарав. Мустафаги Мухтарги цого гӀаммана ватӀнахъ цин ватлуха. ЛиядгӀугьум, жинца эл ахӀизе рукӀин ила динил ислам, ислам абулеб диналде. Саллаллагьу тагӀала ва саллама гӀалайгьи, ТӀадегӀан Аллагьас салатги саламги лъеги эсда, ва задагьу, эсие цӀикӀкӀинеги гьавеги, фадлан, хиралъиялъги, ва шарафанги, цого магӀна буха. Фадлан ва шарафан. Ладайгьи, Аллагьас аскӀоб хиралъи, тӀадегӀанлъиялъ цӀикӀкӀине гьавеги эв МухӀаммад. Ай гӀиндагьу, эсда аскӀоб цӀикӀкӀине, Аллагьас аскӀоб тӀадегӀанлъи цӀикӀкӀине гьабеги. Вал къасду бидалика, гьал рагӀаби, саллаллагьу тагӀала, гьебги ккола цинги гъобу иншаалсан, ад-дугӀа, Аллагьасда, саллаллагьу, Аллагьас салат, салам лъеги абурабги, Аллагьасда гьарулеб дугӀа ккола гьеб. Ай, Аллагьумма салли ва саллим гӀалайгьи, я БетӀергьан, дуца эсда салатги лъе, саламги лъе. Ва зидгьу, эв цӀикӀкӀинеги гьаве абураб магӀна буго, саллаллагьу тагӀала ва саллама гӀалайгьи ва задагьу шарафан ладайгьи абураб, фадлан ва шарафан ладайгьи абураб магӀна буго, эсде салат-саламги рещтӀинабе, Аллагь, эсие эб цӀикӀкӀинеги гьабе, эсие хиралъиги цӀикӀкӀинабе. Ва зикру ташагьгьуди, цинги ва ашгьаду абурал рагӀаби хӀалтӀизанаха мусаннифас. Ашгьаду ан ла илагьа, гьеб буго, ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан гӀабдугьу ва расулугьу абун абурал рагӀаби хӀалтӀизаби, ли хӀадиси Аби Давуда ва Тирмизи, имам Абу Давудицаги имам Тирмизиясги бицараб хӀадисалъе гӀоло буго, куллу хутӀбатин, кинаниги кӀалъай хутӀба, цинги цо пуланаб жоялъул байбихьи, лайса фигьа ташагьгьудун, жинда жаниб шагьадат битӀи гьечӀеб, фагьия кал ядил жазма, баракат дагьаб квералда релълъун букӀунила абураб хӀадис бугелъул, ай ал къаллатил барака. Гьединго ацинги имам Нававияс гьаб тӀехьги хутӀба бугоха, алъул байбихьи, цинги гьеб хутӀба, цинги алъуна тӀехьалъул мукъаддима, цебе рагӀи хутӀба ккола гьеб, гьелда гъорлъ ккезабун буго васал хӀадисалда нахъе лъун гьаб шагьадат битӀи. Амма багӀду, ай багӀда ма такъаддама, гьаб цебе бицун бахъараб басмалат, хӀамдалат, таслиятин абулаха умумуца, бисмилла бахъиги, алхӀамдулилла абиги, салават-салам битӀиялде хадуб, фа иннал иштигъала бил гӀилми, гьанже бицунеб буго дуда абулеб буго мусаннифас, гьанже абицанаха, гьаласа хадуб дуда лъай, фа иннал иштигъала бил гӀилми, цинги хӀакъикъияб, шаргӀалда данде кколелъун бугеб гӀилмуялда машгъуллъи, ай ал-магӀгьуди шаргӀан, жиб шаргӀалдасан жиб щиб гӀилмуялде лъалеб, цинги гӀилмуялда машгъуллъи. Ас-садикъи, элъ щвей гьабулеб, бил фикъгьи вал хӀадиси ва тафсир. Цинги шаргӀалъ ал-гӀилму абураб рагӀи шаргӀияб къагӀидалда фикъгьу гӀилмуги, хӀадис гӀилмуги, тафсир гӀилмуги унаха. Ал-гӀулама абун, цинги гӀалимзабазе абун, цинги вакъфу гьабураб, садакъа бихьизабураб жо бугони, гьеб лъабабго гӀилмуялъул чагӀазе унел букӀуна хадахъ хъван. Гьанже ал-иштигъала бил гӀилми, хӀакълъунго гьаб гӀилмуялда машгъуллъи, ай шаргӀалъ налъ гӀилму абулеб жо, гӀилму лъай абуралъун бугеб жо батӀи-батӀияб бугоха, гьалда машгъуллъи мин афдали тӀагӀат, тӀагӀатазул бищун хириялдасан буго гьеб. Лианнагьа мафрудатун ва мандубатун. Щай гуронани, тӀагӀатал, тӀадегӀан тӀагӀатал ккола, тӀадегӀан Аллагьасе нилъеца гьабулеб гӀибадат, досие гьабулелъун бугеб, цинги Аллагь рехсей, Къуръан цӀалей, цинги цоги-цоги жал. Гьел тӀагӀатазда гьоркьосан бищун хириязул цояб буго гьеб, гӀилму лъазаби. Щай бищун хириязул буго гьеб? Щай гуронани, дол тӀагӀатал рукӀуна мафрудатун, фаризаял, как бай гӀадаб, Рамазаналъ кӀал кквей гӀадаб, ва мандубатун, суннатал, суннат как бай гӀадаб, цинги Къуръан цӀалей гӀадаб, зикру бачей гӀадаб. Вал мафруду, фарзлъун бугеб жо, афдалу минал мандуби, фаризаяб жо суннатаб жоялдаса хирияб букӀунарищха? Вал иштигъалу бил гӀилми, гӀилмуялда машгъуллъи, мингьу, доб фарзалсан ккола. Лианнагьу, гӀилму бугелъул фарду кифаятин, фарду кифаят. Фарз бикьун букӀуна, тӀадаб жо бикьун букӀуна кӀи батӀиялда, фарзул гӀайн, фарзу кифаят. Фарзул гӀайн буго тӀадегӀан Аллагьас щивасдаса тӀалаб гьабулеб, щивав как бай гӀадаб. Фарзу кифаят буго гӀаммаб тӀалаб халкъалде бачӀунеб, цояз бугониги гьабулин кколеб. Ялъунани гъодинго къайдалда киназего бачӀунеб, амма цояз гьабун тӀаса кколеб. Гьеб Аллагь фарзу кифаят. Аб гӀилму буго фарзу кифаят. Щибаб обществоялда гӀилмуялъул агьлу вукӀин, обществоялдасан киназасанго тӀалаб гьабулеб буго. Ялъунани щивасдасан тӀалаб гьабулеб буго, цояз гьабун тӀаса кколеб. Ва фи хӀадисин, хӀадисалда буго хӀассанагьу Тирмизияс бецциналъун гьабураб, хӀасанабилан цӀар лъураб, фадлул гӀалими гӀалал гӀабиди, гӀалимасул, Аллагьасул диналъул гӀилму лъалев чиясул хиралъи гӀалал гӀабиди, гьеб гӀилму лъаларев, амма Аллагьасул гӀибадаталда тӀадчӀарасул хиралъи данде ккун, цинги эсаса эсул хиралъи, ка фадли гӀала аднакум, дир хиралъиялда релълъун бугин абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас асхӀабзабазда, гӀала аднакум, нужер бищун гӀибадаталъулъ, гӀамалалъулъ дагьасдасан. ومن أولى ما أنفقت فيه نفائس الأوقات. Гьединго, ومن أولى ما, гьеб жоялъул, гьел жалазул бищун хириялдасанги буго гьеб, أنفقت فيه نفائس الأوقات, жиндилъ багьа тӀадегӀанал гӀужал хвезарулел жалазул бищун хириялдасанги буго гьеб гӀелмуялда машгъуллъи. ГӀуж хвезаби щиб, гьабсагӀат нилъеца абулеб бугохъе гурищха, цинги замана нилъеца гьелъие тӀамулеб буго. Гьедин жинда тӀад замана тӀамулел жалазул бищун хириялдасан, доб заманабиги, гӀужалги заманабиги цинги бищун хирияллъун бугел. Заман жибго хирияб жо кколаха. Цинги, щай об ун хадуб тӀабусунар жо бугелъул. Доб заманал жинда тӀад хвезарулел жал абураб жо мурад щиб кколеб? العبادات. Гьел руго гӀибадатал. ГӀибадатазул бищун хирияб бугел абураб жо кколеб цинги. شبه, гьадинаб, мусаннифас релълъинабуна, شغل الأوقات بها, гӀужал, цинги гъол гӀибадатазда, цинги машгъул гьари, цинги релълъинабуна гъос, بصرف المال في وجوه الخير, лъикӀалде, садакъалде, цогидаб шаргӀалъ бихьизабураб бакӀалде боцӀи хвезабиялда релълъинабуна, магӀишат, гӀарац хвезабиялда. المسمى بالإنفاق. Гьаб, цинги анфакъа абураб рагӀи буго, чияс жиндихъ кодоб бугеб боцӀи расход гьабунил абулеб жо. Цинги гьабаалда абулеб буго, замана расход гьабунил абун. ГӀарацалъ абулеб жоха, заманалде абун буго, щай гъоб, цинги кӀиялда гьоркьор лъенлъи букӀунха. ЛъикӀлъиялде боцӀи хвезаби гӀадал релълъинабулеб буго, ас лъикӀлъиялда заман хвезаби. Гьелцинги гъоб замана хвезабиялда анфакъа абураб рагӀи абун буго, боцӀи хвезабураб мехалъ абулеб. БоцӀи хвезабиялъ магӀна, боцӀи расходабиха. ووصف الأوقات بالنفاسة, гьел гӀужазде багьа тӀадегӀаналилан сифат гьабуна гъос, لأنه, лъалеб жо бугелъул, لا يمكن تعويض ما يفوت منها. Гьеб букӀиналъе гӀоло, لا يمكن تعويض ما يفوت منها. БорчӀун аралъун бугеб заман хисун тӀокӀаб тӀаде щолареб буго доб, бесценный буго доб заман. بلا عبادة, гӀибадат гьечӀого борчӀун араб жо тӀокӀаб кӀиабизе нахъаги бачун, гьанже гӀибадат гьабун тӀамизе кӀоларо нилъеда гъоб. Гьелъ буго доб, цинги багьа тӀадегӀаналилан дол гӀужазде абун. وأضاف إليها صفتها, гъозде цинги гъоб авкъат абурал рагӀабазде изафа гьабуна гъос гъозул сифат, нафаис абуралъун бугеб рагӀи, للسجع, каламалъул ахир рекъезе. КъагӀида букӀуна нахӀвиялъул, цинги, الأوقات النفائس, الأوقات النفيسة букӀараб, ал-авкъат абуралъун бугеб рагӀи, сифатлъун букӀуна нафаис абураб рагӀи, гьанже сифат мавсуфалъа цеги бахъун, من إضافة الصفة إلى الموصوف абула гъоз, цинги сифатлъун букӀараб рагӀи, цинги табигӀлъун букӀараб рагӀи матбугӀлъун лъугьуна, цинги нахӀвиялъул мацӀалда рекъон абунаниха, доб рагӀи цинги алда изафа гьабула. الأوقات النفيسة рукӀараб, الأوقات النفائس букӀараб, نفائس الأوقات илан абула. Гьединал абулев цинги мусаннифас гьедин абуна, нафаис, الأوقات النفائس букӀараб жо, نفائس الأوقات абураб рагӀиялда щвезабуна, щай гьаб тиялалъун цинги лъугӀулеб букӀун гьаниб церехун бугеб каламха. Ялъун хадубги бачӀине бугеб лъугӀулеб букӀун. Мухтасарат абун цинги, хадубги ва тахӀкъикъат абун тиязалъун лъугӀизабулеб ас калам, ва щибаб предложение тие хӀарпалъ лъугӀараб буго. Гьелцинги الأوقات النفائس абичӀого نفائس الأوقات абун цинги васха. ولا يصح عطف أولى, цинги абулеб нахӀви бицунеб гьанжеги асха, авла абураб рагӀи гӀатфу гьабизе данде кколаро على من أفضل ялда. فإن الاشتغال بالعلم من أفضل الطاعات وأولى абун буго мусаннифасха. Гьабалда авла абураб рагӀи гӀатфу гьабизе данде кколаро من أفضل ялда, للتنافي بينهما على هذا التقدير, гьедин гӀатфу гьабунани кӀиялда гьоркьор данде ккунгутӀи кколеб букӀиналъ гӀоло. Щайгурелъул гӀелмуялда машгъуллъи тӀагӀатазул бищун хириябин абичӀо ас, бищун хириязул цоябин абуна. А гьаниб гьаб гьоркьоб мин къадар гьабичӀого, ومن أولى абун, шарихӀас мин къадар абун бугощ, гьеб мин къадар гьабичӀого, وأولى абунани, бищун хириязул цояб, замана хвезабизе бищун кколебилан абун бачӀуна магӀна. Гьеб гьоркьоб мин къадар абуна меха, ومن أولى абунани, бищун хириязулги цояб, жинда заман хвезабизеги бищун рекъаразул цояб магӀна кьола. Цинги وأولى абун Мингьажалда мусаннифас من أفضل الطاعات وأولى абун буго. Цинги шарихӀас абулеб буго, وأولى афдалалда, من أفضل ялда гӀатфун данде кколарила, цинги من أولى, гьелъинги гъос гьоркьоб мин къадар гьабун буго. وقد أكثر أصحابنا رحمهم الله تعالى. Нилъер асхӀабзабаца, Аллагь жидеда гурхӀе, асхӀаб абураб замана кколаха ШафигӀил мазгьабалъул имамзаби, асхӀабу ШафигӀи абулалдеха. Гьез, Аллагь жидеда гурхӀе, من التصنيف, гьез гӀемер гьарун, дица бицана цо дагьаб къокъабго, цо хӀутӀехьаласан, цинги имам Гъазалиясул Важизалда сверун, гъоб тӀад, гъула тӀад баян гьабун цо тӀехь хъван, гъула тӀад цо дагьаб шархӀ цӀикӀкӀинабун, гъоб цинги цо дагьаб гъоб гьитӀинабун, гъолъие шархӀ гьабун цоги тӀехь хъван, гъоб къокъ гьабун цоги тӀехь хъван, цинги гьединан гъолда тӀад цоги имамас цоги тӀахьал хъван, гьединан гъоб тӀехь къокъ гьабун цоги имамас. Гьединан хъван ругел куц бицана хъетеца. وقد أكثر أصحابنا رحمهم الله تعالى من التصنيف. Нилъер асхӀабзабаз, ШафигӀиял мазгьабалъул имамзабаца, кколего, фикъгьиялъул имамзабацаха тӀахьал хъвай гӀемер гьаруна. من المبسوطات, гӀатӀидго хъварал тӀахьаллъи, والمختصرات, къокъарун хъваралги في الفقه жаниб. والصحبة هنا, гьабаалда асхӀаб абураб магӀна щиб кколеб? الاجتماع في اتباع الإمام المجتهد. Гьеб буго, пуланав имам мужтагьидлъун вугев, мужтагьид мутлакълъун вугев имамасда нахърилълъиналъулъ бугеб гьалмагълъи. Имам ШафигӀиясда, масала, гьаб ситуациялда имам ШафигӀиясда нахърилълъиналъулъ бугеб гьалмагълъи ккола гьал. فيما, сундулъ нахърилълъунел? فيما, гьел масъалабазулъ, يراه, гьел ахӀкамазулъ, يراه, гъосда битӀаралъун рихьулел, гъосул пикру жидеда арал, من الأحكام, ахӀкамаллъи, шаргӀиял ахӀкамал. Гьанже, مجازا, гьеб хӀакъикъаталда, الصحبة, сахӀиб абураб магӀна абула кӀиго чи цадахъ цо заманалъ ругел гьудул-гьалмагъзабазе, цадахъ гӀумру тӀамулел, цинги цадахъ бухьен бугел, цо заманалъ ругел, цо бакӀалда ругел гӀемерисеб мехалъ, гьалмагълъи абулеб жо буго. Гьанже гьаб бакӀалда гьалмагъзабин абун буго مجازا. Мажаз кколаха хӀакъикъияб гуреб магӀна, переносный смысл. مجازا عن الاجتماع في العشرة. Цинги, магӀишаталда рукӀа-рахъиналъул данделъиялда абулеб асхӀаб абураб, сухӀба абураб рагӀи гьаниб хӀалтӀизабун буго пикруялъул данделъиялда. БатӀи-батӀияб заманаялъ, батӀи-батӀияб веказда жал рукӀананиги. وأتقن مختصر, цинги къокъ гьабураб тӀахьал, гьаниб тӀахьал рукӀана цинги мухтасарги, цинги къокъ гьабураб тӀехь буго, цо пуланаб цинги тӀехь къокъ гьабун бачӀараб. ТӀехь буго, нилъеца бицанаха имам Нававиясул, доб чиясул, РафигӀиясул, цинги имам Гъазалиясул Важиз абураб тӀехь къокъ гьабун босараб тӀехь буго, усул мухӀаррар. БукӀуна шархӀ. Гъолъ гъоб щиб букӀунеб? ШархӀ букӀуна, цинги къокъ абураб тӀехьалда матн абула, тӀад шархӀ гьабун, шархӀ абула гъолъи щибаб гъолъул, щибаб гьоркьоб цони жо течӀого, гьаб тӀехьалда тӀад шархӀ хъвара, баян хъвара жо абула шархӀин абун. БукӀуна хӀашия, бакӀ-бакӀалдасан гъоб къокъ абун хъвара тӀехь, цинги бакӀ-бакӀалдасан баян гьабулеб. Гьеб букӀуна хӀашия абула гьелда. Гьанже мухтасар букӀуна, цинги букӀуна мутӀаввал, цинги халат гьабун хъвара рукӀун тӀахьал, мутӀаввалат, халат гьабун хъвара, гьоркьохъеги рукӀун тӀахьал. Гьанже бищунго мухӀканаб мухтасар ал-МухӀаррар буго. МухӀаррар, нилъеца бицунеб бугеб. Гьаб Мингьажалъул аслу кколаха гьеб. Мингьаж инасан, цинги Мингьаж буго имам Нававияс, гьеб МухӀарраралъул тӀасаги бахъун, цо-цо жо тӀадеги жубан жинцаго къачӀана тӀехь. Ал-МухӀаррар буго лил имами Абил Къасим Имамуддин ГӀабдулкарим ар-РафигӀи ал-Къизвини, кколаха Къизвин, аслу жакъа Ираналде кколеб алсан чи кколев вугев, рахӀимагьуллагьу тагӀала. Цинги Абул Къасим Имамуддин ГӀабдулкарим бугеб цӀар. Мансубун ила ар-РафигӀи абураб рагӀи киса бачӀараб жо? Мансубун, гьеб гӀунтӀизабун буго ила РафигӀ ибн Хадижин ас-сахӀаби. Цинги РафигӀ ибн Хадиж абун сахӀаби вукӀана, разияллагьу гӀангьу, аварагасул, гьесде гӀунтӀизабун исун наслу чи кколев. كما وجد بخطه فيما حكي, бицараб жоялда рекъон, гьесул жинцаго хъван батана гьеб РафигӀ ибн Хадиж. Гьединго нилъер лъалха имам ШафигӀиги, цинги ШафигӀ абулеб цинги дир умумузул. Жадда асу кӀудияв эмен абураб жо, дова цеве вукӀаравха. Анкьго векалъ цеве вукӀарав кӀудияв эмен умумузул цинги. Гьединго имам ШафигӀиги, имам ШафигӀи абун дос, ШафигӀ абулев, цинги кӀудияв инсул аварагасул заманалда вукӀарав сахӀабиясда гӀунтӀизабун. Ар-РафигӀи. Гьединго вукӀуна Ал-Ансари, ансаразде гӀунтӀизабунха. Цинги зи ат-тахӀкъикъат. Ва аткъана мухтасар ал-МухӀаррар буго, цинги РафигӀиясул, зи ат-тахӀкъикъат. Эв РафигӀиги тахӀкъикъатазул бетӀергьанлъун жив вугев. Ал-касира фил гӀилми. ТахӀкъикъ ккола, цо жо лъун буго жо, далилги бачун, цо жо чӀезавулев чи. ТахӀкъикъ. Цо жо далилги бачун, хӀукму чӀезавулев чиха. Цинги пуланаб жо, цинги бицараб лъун буго жо, мухӀкан гьабулев чи. Ва тадкъикъат, тадкъикъ ккола, цинги цо жо, чи хадув гӀунтӀулареб, цинги захӀматаб масъала чӀезабулев чи. Дакъикъа ккола тонкость. Ал-гъаризати фиддинилла жани гӀемерал гьединал пишаби жинца гьарав. Мин караматихи, имам РафигӀиясул караматалдаса ккола. Карамат ккола, ТӀадегӀан Аллагьас авараг гурев чиясе кьолеб, цинги гӀадат бихъизабурлъун буго жо. БукӀунареб жоха, цинги битлъанхъулеб къагӀида гури, батӀияб къагӀидал цо жо гъосие кье. Эсасан ккола, ма гьеб жо хӀукму бицараб, анна шажаратан адаат гӀалайгьи, цинги гъветӀ гвангъанила гъосие, ламма факъада вакъта таснифи, тӀехь хъвалеб мехалъ гъосухъан, цинги батичӀелъидал гъосда ма юсаррижугьу гӀалайгьи, къаси мехалъ канлъи гьабизе, чирахъ бакизе жо, гъо мехалъ нах къваравна, хулъи, жан жо къваравна, гъоба щвечӀеб мехалъ гъосие гъоба букӀараб гъветӀалъ канлъи гьабунила гъосилан буго гьесул караматасан. Имам РафигӀиясул, имам Нававиясул караматас бицунеб гъосул жинду килищ гвангъанила, килищ чӀанила гъосие, цин чирахълъунила буго асул караматаса бицунеб. Цинги цо-цо имамас абула, доб жиндирго лага гвангъи эб хираялъун рикӀкӀунила. Цинги гьелъ кьолила имам Навави, цинги имам РафигӀиясда тӀокӀав вукӀин абун абула имамзабаца цо-цоха. Цинги фикъиял жаниги, цинги шайхани абун мехалъ гьав кӀиего чи вукӀуна мурад РафигӀиги Нававиги, гьав кӀиязего цин каламалда жани данде батӀана цо-цо разногласия, цо масъалалъулъха, цояс гьадин, цояс гьадин абун, Нававиясул цеве гьабулин букӀуна хатӀа-кадахъун. Гьанже абулев ас, бищунго мухӀканаб тӀехь Мухтасар бугила. Ва гьува бищун къокъаб, цинги бищун мухӀканаб Мухтасар, къокъабун хъвараб, бищун мухӀканаб тӀехьха МухӀаррар бугила. Ва гьува ал-МухӀаррар касирул фаваид, пайдаби гӀемераб буго гьеб. ГӀумдатун, цинги гӀумдат мугъ чӀвалел тӀехь буго гьеб фи тахӀкъикъил мазгьаб. Имам ШафигӀиясул мазгьаб цинги тахӀкъикъ гьабиялъулъ, цинги гъоб, цинги щибаб мазгьабалда жаниб гӀемерал рагӀаби рукӀунелъул, жида-жидер рагӀабазул уровень бицун, жида-жидер жолъул цинги мухӀкан гьабиялъулъха. Ай, мазгьаб щиб кколеб? Ма загьаба илайгьи ШафигӀи ва асхӀабугьу, мазгьаб ккола, ма загьаба илайгьи аш-ШафигӀи. Имам ШафигӀиясул пикру жинде аралъун буго жо. Исул ижтигьад аралъун буго жо, асхӀабу эсана хъитлъара исул асхӀабзабиги минал ахӀкам, ахӀкамаллахъе гьел. Фи ал-масаил, масъалабазулъ ругел ахӀкамал, мажазан гӀан макани загьаб. Мазгьаб абуралъ магӀна ккола хӀакъикъияб магӀна уни бакӀин абурха. Гьаб жо буго гъоб рагӀиясан босун бачӀараб, цинги мажаз буго эб, пикру араб бакӀалде абу мазгьабил амуха. Гьанже тахӀкъикъ абулеб магӀна кколеб буго, магӀна тес бицараб къайдалха, цо масаилал далил бачун чӀезаби. Тадкъикъ кколеб буго, гъоб далилалъеги дайги тонкость, цогиги гӀилла, цогиги тӀаде жубай, дайги далил бачуна. Гьеб буго, гьаниб мурад буго, мухӀкан гьаби, шула гьаби абурха. Цинги мазгьаб, цинги имам ШафигӀиясул мазгьаб, цинги шула гьаби, цинги гъуба жаниб бугеб, цинги мазгьабал жаниб гӀемер рагӀаби рукӀуна, цинги бузу бергьараб чӀезаби, далилалде цӀикӀкӀун, далил цӀикӀкӀараб къуватаб чӀезаби. Гьаб абиз беру, нилъер мазгьабалда жаниб, цинги РафигӀиясул гьалаб МухӀарраралда щвезегӀан, цинги гӀемерисел тӀахьал рукӀуна, дого имам Нававиясул МажмугӀги гьединаб буго. Гьаб масъалал жаниб гьадинабги гьадинабги рагӀаби ругонаб букӀуна, гьаб, цинги бицинчӀого тун букӀине бегьула кинаб къуватаб рикӀкӀунеб. Цинги чочанго батӀи-батӀи рагӀи букӀуна кинаб баян гьабилалди гъолъие, цинги гъоза гьоркьоб мазгьабалда жаниги букӀунелъул разногласие. Гъоба кинаб далилалъул рахъалъан къуватаб бугеб, кинаб загӀипаб бугеб, гьаб таржихӀ авла гъодеха. Гьагъаб жо мухӀкан гьабун, бачӀинахъего изначально тӀехь хъвалеб мехалъго, гьаб хилаф, разногласие ккарабщинаб бакӀги бихьизабулеб, ккараб разногласиялъул бергьараб рагӀиги чӀезабулеб къагӀидалда хъвалеб тӀехь буго имам РафигӀиясул гьаб МухӀаррар. Цинги гьебги ккола тахӀкъикъ мазгьаб ккола гъобги. Имам ШафигӀиясул мазгьаб цинги мухӀкан гьаби ккелащ, гъоба жаниб уже гӀадамасе босизе, гӀалимасеха жо босизе бигьа гьабулеб къагӀидалда бергьинабураб. Цинги далил балагьун, гӀемерисеца рахъ ккураб бакӀ балагьун, цинги гьединан бергьинабурабги кодоб кьураб тӀехь ккола МухӀаррар. МугӀтамадун, жинда мугъ чӀвалел тӀехь ккола гьеб лил муфти, цинги муфтиясе, фатва кьолев чиясе, ва гъайригьи, эв гурев цигиясеги мин улир рагъабат, диналда жаниб хьул бугел гӀадамал. Муфти абураб жо ккола шаргӀалда жаниб, цинги имамас вихьизавула, цинги фатва кьезе гӀадамал. Ай гӀадамазда цинги шаргӀалъул нух бицунев чиха. Гъосул бицунеб рагӀиялъе цинги юридический абулха, къуват букӀунаро, гъос абуралъ мужо битлъанхъизабизе гьабуларо шаригӀат хӀукуматалъ. Гъос гъов вуго, бакӀ-бакӀалда рукӀуна муфтизаби, гъол цинги кӀиго как къокъабулеб манзилал жан цо вукӀин кколеб муфтийилан амукӀуна хадахъун, бихьизабизе кколеб имамас гӀадамазе бицун чиха. Юрист, жакъа абунаниха, консультация гьабулев чиха, гьеб, гьединаб фатва кьолев чиясеги мугъ чӀвалел тӀехь буго гьеб. وغيره, эв гуресиги, من أولي الرغبات, диналда жаниб, أي أصحابها, хьул толел чагӀазе. وهي بفتح الغين جمع رغبة بسكونها. Рагъабат абураб жо ккола, рагъбатун, хьул абураб рагӀиялъул множественное число. وقد التزم مصنفه رحمه الله تعالى, гьев тӀехьалъул мухӀарраралъул мусаннифас, имам РафигӀияс тӀаде босана, أن ينص, жинца загьирго бицине, баянго бицине, في مسائل الخلاف, цинги хилаф бугеб масъала лъица бицараб жоха, хилаф бугеб масъалабазулъ, على ما, насс кколаха сарихӀго абизе, على ما, гьеб жоялда насс гьабизе, صححه, эб кьучӀалъун рикӀкӀараб, معظم, сахӀихӀалъун, битӀаралъун рикӀкӀараб, معظم الأصحاب فيها. ГӀемерисел шафигӀияз, цо пулан кӀиго рагӀи бугонаниха, гьаб цояб рагӀи, гьаб рагӀи бергьараб буго, гьаб рагӀи сахӀихӀаб буго, более достоверный буго, гьаб рагӀиялъул рахъалда гьетӀана гьавги, гьавги гӀемерисел имамзаби абун баян гьалуцин асха. Ну, цӀаралде сечӀниха, гӀемерисеца, цинги гӀемерисеца рахъ ккураб рагӀиялда ас асахӀабилан абизе буха. ووفى, цинги التزم, эс тӀаса тӀаде босун буго тӀехьал жаниха. Цо гъос жинца сахӀихӀго баян гьабизе более достоверный рагӀи. ووفى, вафаги цӀализе бал, ваффаги бегьулаха, эс тӀубазеги بالتخفيف والتشديد, эс цинги тӀубазеги гьабуна эб. بما التزمه حسب ما اطلع عليه. Цинги тӀаде босараб жо жинда бажарухъе, жив кантӀухъе эс гьебги гьабуна. فلا ينافي ذلك, цинги эс тӀаде босараб жо тӀубазабунин абуралъун буго жо, дехун данде ккунгутӀи бачӀунаро, استدراكه عليه. Имам Нававияс цо-цо гъос кьучӀабилан рикӀкӀаралъун буго жо дагьаги достоверный гьаб цояб бугин абун нахъригӀизабиялъ эб жо батӀаго данде ккунгутӀи гьечӀо. التصحيح, гъос имам Нававияс тасхӀихӀ, более достоверный, гьаб гъос РафигӀияс достоверный рикӀкӀараб, гьеб гуро гьаб цоябин абиялъ, цинги في المواضع الآتية, цо-цо бал гьедин гьабул букӀиялъ, гъос батӀаго тӀаде босаралъун бугеб жо тӀубачӀин абураб кьоларо, щай гъос тӀаде босараб жо тӀубазабуна жинда бажарухъ. Хадув вачӀарав Нававияс дагьаги цӀикӀкӀун, цинги исследование гьарун гӀемераб изучать гьабун, вала гьаб рагӀи гьаб бакӀалда, цо-цо бакӀ буго гъоба, гьаб бакӀалда гьаб цояб къуватаб бугин абулеб гъос. وهو أي ما التزمه, гьеб эс тӀаде босараб хилаф ккарабщинаб бакӀалда, цинги кьучӀаб бихьизабизе тӀаде босаралъун буго жо, من أهم, бищун кӀвар бугезул, أو هو أهم المطلوبات, къваригӀараб жалазул бищун кӀвар бугеб жо ккола гьеб. لطالب الفقه, фикъгьу гӀелму лъазабулев чиясе. من الوقوف, щиб жо гъо? من الوقوف, гъосда бихьизаби, гъо тӀаде ккезаби, على المصحح, более достоверный кьучӀалде, من الخلاف, гьалда жанисан. Гьаниб лъабго-ункъо рагӀи бугел, гьабги рагӀи бугел абураб мехалъ, гьаниб тӀалаб гьабулев чияс щиб хабилеб гъоб лъабго-ункъо рагӀиялда, кинаб гъос бищила, ас гьечӀелъул гъоб кинаб цебе гьабилали лъалеб къуватаб гӀилму. Гъодинаб гӀилму бугев агьлулъун вугев чагӀаца, гьеле цинги анкьабилеб векалъул щивха, имам, цинги РафигӀи, анкьабилеб векалъул, цинги гьеле гьеб заманадаго, анкьабилеб векалъул, гъос уже гьеб жо тӀаса бищун, гьеб рахъ, гьединса хъван бугеб тӀехь. Нилъее гъол рагӀабаздасан гъорлъа бищун, гьале гьаб къуватаб бугеб. Цинги гьедин, لكن في حجمه, ай мухӀарраралда жаниб, كبر, кӀодолъи буго, عن حفظ أكثر أهل العصر. Эб тӀехь кӀудияб кколеб буго, гьеб заман, абулеб имам Нававияс, гъосул заманалъул, нилъер заманалъул чагӀазейила ракӀалдасан лъазабизе захӀматаб бугила гъоб. أي الراغبين في حفظ مختصر في الفقه, фикъгьиялда жаниб цо къокъаб тӀехь хъвазе хьул толел чагӀазе, цинги гъоб жо бугил абун. РахӀматлъул бугил. فرأيت, гьединлъидал, من الرأي, أي في الأمور المهمة, кӀвар бугеб жоялда, رأيت ккола, цо кӀвар бугеб жо тӀад ургъиха мун. Дида, дир ракӀалде ккана, дица пикру гьабуна, اختصاره, дун ургъана эб къокъ гьабизе, мухӀаррар къокъ гьабизе. بأن لا يفوت شيء من مقاصده, эсул макъсудлъун бугеб жалазул щинаб жо бочӀулареб хӀалда, في نحو نصف حجمه, гъолъул бащалъигӀанасеб жоялде, бащадалде кколеб хӀалда тӀехь къокъ гьабизе. هو الصادق بما وقع في الخارج, гьанже шарихӀас абулеб буго, гьеб Нававияс гьедин абулеб бугелха, хӀакъикъаталде лъугьараб жоги битӀун бугила, гьедин кканила гьеб. Элъ щвеябулеб буго بما وقع في الخارج, хӀакъикъаталда ккараб жоялдаги, من الزيادة على النصف بيسير. Дагь макъаб бащалъаса цӀикӀкӀин. Гъосги абулечӀелъул точно бащадилан. Цинги абулеб гъос, في نحو نصف حجمه. Бащалъе гӀанасеб жойил абулеб гъос. Гьедин ккезе кканил абулеб шарихӀас, цо дагь бащалъаса цӀикӀкӀанила асу, бащадалде бачинчӀилаха, цо дагь цӀикӀкӀун кканил бащалъаса. Щай гьедин гьабизе ккараб абулеб имам Нававияс? ليسهل حفظه المختصر, цинги мухтасар ракӀалдасан лъазабизе бигьалъизе букӀине доб мухӀаррарха, لكل من يرغب في حفظ المختصر, гьелъ мухӀарраралъул ас гьабураб тӀехьха, цинги мухӀаррар къокъ абун гьабуна, гъоб ракӀалдаса лъазабизе бигьалъизе букӀине. مع ما، أي مصحوبا ذلك المختصر, доб мухтасаралде цадахъ чӀезабун, بما, илда цадахъ бачун, بما أضمه إليه, дица тӀаде къазе бугеб жо. مع ما, гьеб жогун цадахъ, أي مصحوبا ذلك المختصر-алда цадахъ чӀезабун, بما, гьеб жо, أضمه إليه, дица тӀаде къазе бугеб. Гьанже ас щиб гьабулеб бугеб? МухӀаррар къокъ гьабулеб буго цо бащалъиялде гӀагарлъ-гӀагарлъизегӀан, тӀаде цо-цо жо жинца тӀадеги жубазе буго. إن شاء الله تعالى في أثنائه إلى الجانب. وبذلك, гьеб ас гьабураб хӀалтӀи пиша къокъ гьабун, цо дагьаб цинги нахъе жиндир рахъасан цоги жо тӀаде, масъалаби тӀаде журан ас цоги масъалабиха. قرب من ثلاثة أرباع أصله كما قيل, цояз абулеб цинги гьелъул лъугьанилаха, гъоркь букӀараб мухӀарраралъул, цинги ункъго бутӀаги гьабун, лъабго бутӀа гӀан жо кканила цинги абха. Цинги гьеб кколеб буго, Мингьаж кколеб буго мухӀарраралъул, просто мухӀаррар къокъ абураб жо кколечӀого, мухӀаррарал тӀад гьабураб тӀехь кколеб буго, мухӀарраралъул гьабураб трансформация кколеб буго гъоб, цо тӀасаги бахъун, тӀадги жинца жубан. من النفائس, цинги щиб жо тӀаде жубазе бугеб, من النفائس المستجدات, жинда лъикӀаллъун рихьарал, цинги берцин рихьарал, багьа тӀадегӀанал ахӀкам масаилал хел, المستحسنات. منها, цинги эл тӀаде цӀикӀкӀинараб жоялдасан ккола التنبيه على قيود في بعض المسائل, цинги цо-цо масъалабазда ругел къайдал, къайд ккола цо дополнение, гъолде кантӀизаби. Гьаб жо гьадин цо-цо жо теца гьадин абун толаха, гъобал цо момент букӀун тӀаде жубазе ккараб, гъоб тӀаде жубайха. هي, гьел къуюдал من الأصل محذوفات, мухӀарраралдасан рехун ругел, أي متروكات, рехсечӀого тун ругел гъосха. اكتفاء بذكرها في المبسوطات, цинги мабсутӀатазда, батӀиго хъван тӀахьазда, ал-Мухтасар буго, المختصرات، المبسوطات، المطولات. Гьедин тӀахьазда хъванха. Цинги дагьаб более гӀатӀидазда хъван бугелъул гьел, цинги къайд абун гъос рехсечӀого тараб жо тӀаде жубана дица гъоба. ومنها, эл дица тӀаде, цинги нафаис мустажадат, берциналъун рихьарал, багьа тӀадегӀанал тӀаде журарал жаласан ккола, مواضع يسيرة نحو 50 موضعا, дагьаб бакӀал 50 бакӀ, ذكرها في المحرر-алда Нававияс, РафигӀияс рехсон ругел, على خلاف المختار في المذهب. Гъос лъица бицанаха, цинги кьучӀаб бихьизе гьабизе тӀаде босанилан. Гьес гьеб тӀубазеги гьабунила, жинда бажарухъ. Амма 50 бакӀал масъалалда гъос кьучӀабин абураб дасан цинги цогидаб хӀукму кьучӀаблъун бихьун буго имам Нававиясдаха, гьедин букӀин чӀун буго ибха. الآتي ذكرها فيها مصححا, гьелги дица тӀаде журазе руго, битӀизаризе руго, قلت абун ас тӀаде жубала цинги, гьаб масъалада дила гьаб имам РафигӀияс абураб, гьаб рагӀи гьечӀилан кьучӀаб, гьаб цуе бугин абун тӀаде жубала цинги ваха. كما ستراها إن شاء الله تعالى, дуда эл рихьизе гӀадинан, في مخالفتها له, цинги гъол гъос бергьинабураб цинги масъалабазулъ доб кьучӀалдехун хилифлъаби, ай кьучӀаб гьечӀелъи биха, نظرا للمدارك, далилазухъ балагьун. Валлагь, гьале гьаб далилалъе гӀоло гьаб цоябги кьучӀаб кколеб бугел алацин асха. واضحات, баянго дуда рихьизе руго эл. فذكر المختار فيها هو المراد. Цинги гьениб тӀаса бищараб, более тӀаса бищараблъун бугеб, цинги мухтараб бици гьеб буго мурад. ولو عبر به أولا كان حسنا. БачӀинахъего, цинги, ومنها مواضع ذكرها على خلاف المختار, 50 бакӀ буго, цинги Нававияс, цинги тӀаса бищаралъул гӀаксалда бицара, ай тӀаса бищаралъул гъос абура, хӀакъикъат тӀаса бищараб бергьараб более достоверный гьечӀеб, ла, абичӀого, бачӀинахъего абун букӀаран мусаннифас, жинца 50 бакӀалда тӀаса бищараб абура, хисизе бугин абун тун аниги, эбги бицинаб калам ккеланха, РафигӀияс 50 бакӀалда гъос тӀаса бищараб, гъос бергьарабилан абураб рагӀи, бергьараб гьечӀойилан абураб жо сарихӀго абичӀого тӀубайланха. ومنها, гьел дица тӀаде журарал жаласа ккола, إبدال ما كان من ألفاظه غريبة, мухӀарраралъул гъос хӀалтӀизарурал рагӀабазул цо-цо гъариб ккола, бичӀчӀизе захӀматаб рагӀи. Цинги гьединал рагӀаби хисизари, أي غير مألوف الاستعمال, цинги ругьунаб гуреб рагӀиха, гьел рагӀаби хисизаби, أو موهما أو موقعا في الوهم أي الذهن خلاف الصواب, ялъунани ракӀалде цо битӀаралъул гӀакс бичӀчӀизе, ай бекъса бичӀчӀизе рес бугел рагӀаби, цогидал рагӀабазалъул, цинги, ай, Ал-итияну бадала залика, гьединал, цинги гъарибияб, бичӀчӀизе захӀматаб, ялъунани цо мекъса бичӀчӀизе гьес бугел рагӀаби, ай, ал-итияну гьединал рагӀабазул бакӀалда, гьединал рагӀабазул бакӀалда, биавдахӀа, более баянал рагӀаби хӀалтӀизари, ва ахсара мингьу, цинги иласул къокъаб къагӀидалда хӀалтӀизари, бигӀибаратин жалиятин, загьирал гӀибаратаз, гӀибарат кколаха рагӀаби абиха. Гьецин, ай загьиратин фи адаил мурад, гьеб мурадлъун бугеб жо, батӀиял рагӀабазлъун, более ричӀчӀулел гӀадал рагӀабазлъун, гьеб хисабасеги буго. Ва цинги ибдалу ма кана мин алфазигьи гъарибан, мухӀарраралъул гъарибиял рагӀаби, ялъунани мугьибан хилафа ссаваб, цинги битӀаралъул гӀакс бичӀчӀизабизе рес бугел рагӀаби жидеца, мекъса ккезе, чияс цӀалулеса мекъса бичӀчӀизе рес бугел рагӀаби хисизари сундалъун, биавдахӀа, более баянал рагӀабазалъун, абулеб мусаннифас. Гьанже гьаниб буха, цинги абдала гьаза бигьаза, абдала гьаза бигьаза. Гьаб гьалъухъ хисун лъуна. Гьанже, ва адхалал баа баъда лафзил ибдали, абдала биавдахӀа абураб, ибдал абураб рагӀиялъ Аллагь, мингьа ибдалу биавдахӀа. Гьагъабалда биавдахӀа абун хӀарфул жар тӀаде лъугьинавна, гӀалал маътийи бигьи. Цинги маъти бигьиялда, жиб босаралда, мувафакъатан лил истигӀмалил гӀурфий. Цинги гӀадатияб истигӀмалалда рекъел гьабун. Гьанже гьаб жоялъул бакӀалда, гьаб цояб лъураб мехалъ, гьаб жо лъураб мехалъ, ас абулеха, абдалту гьаза бигьаза. Гьалъул магӀна кколаха, гьалъул бакӀалда гьаб лъунин абун. Гурищха? Гьаб кканаха, бигьаза абураб жо, битӀаде лъугьинабураб рагӀи хӀалтӀизабун мусаннифас, жиб хисун босаралъул бакӀалда. Гьеб буго гӀадатияб, цинги гӀурфул гӀам абулхалде, гӀаммаб гӀурф. Ва ин кана хилафал магӀруфи лугъатан, хӀакъикъаталда, лугъаталъул, аслу лугъаталда лъалелъул, машгьуралъул гӀакс бугила гьеб. Мин идхалигьи гӀалал матрук. Абула, абдалту гьаза, дица цинги гьаб хисун лъуна, бигьаза, гьалъул бакӀалда абун. Гъоркь толелда тӀаде лъугьинабулеб гӀадат буго аслул лугъаталда би. Гьаниб ас би хӀарфу жар лъугьинаб буго, гъоркь толелда гуро, тӀаде лъолебда. Нахъе босулелда гуро, гъолъул бакӀалда хисун толелда тӀаде хӀалтӀизабун буго хӀарфу жар. НахӀву абдалтул жаййида бирради. Абдалтул жаййида бирради. Цинги дица цӀияб хисун лъуна биррадиъ, басриялъул бакӀалда. Ва кколищха, абдалту радиа бил жаййид абичӀо, ва абдалту жаййида, цӀияб лъуна биррадиъ, басриялъул бакӀалда. Гьединги гьеб къагӀидалда абунани, гьаниб ккелехъ муха, цинги дица битӀаралъул гӀаксалда бугеб лъуна, баяналъул бакӀалдайилан абун. Гьеб нечӀо, гьалъул магӀна буго, цинги гӀадаталда рекъон. Цо-цо жо букӀуна, аслу лугъаталъул аслуялда гьадин магӀна букӀаниги, гӀадат битӀахъун батӀайса хӀалтӀизабун. Гьаниги гьеб буго, абдалалда хадуб би хӀарф хӀалтӀизабун буго, маъти бигьиялда, жиб босун лъуралъул бакӀалда, жиндир бакӀалда лъуралъул бакӀалда хӀалтӀизабун гьечӀо. Ай, ахазтул жаййида бирради, бадал ради, дица цинги басриялъул бакӀалда цӀияб лъуна. Ясани, лъикӀаб лъуна. ЛъикӀаб гурелъул бакӀалда. Ва мингьа, гьеб цинги тӀаде жубараб жаласан ккола, баянул къавлайни вал важгьайни ват тарикъайни ван насси ва маратибил хилафи, цинги къувватан ва дугӀфан фил масаили фи жамигӀил хӀалат. Цинги киса-кидаго. Имам РафигӀиясги гьеб кьучӀаб рагӀаби рихьизаризе хилаф бугеб бакӀалда достоверный бихьизе тӀаде босун букӀана. Гьанже имам Нававияс гьеб жо совершенствовать гьабуна гьеб методика. Цинги гъол рагӀаби рукӀунелъул батӀи-батӀиял. Имам ШафигӀиясул жиндирго букӀуна кӀиго рагӀи. Цинги цин къадим жадид малъичӀогун, цинги имам ШафигӀиясул жиндирго букӀуна, цинги жадидал жаниги кӀиго рагӀи. Имам ШафигӀиясул рагӀиги гуреб, цинги ШафигӀиясул, асхӀабу ШафигӀиятазул букӀуна жодода гъоркьо хилаф. Гъуба, цинги гьединго букӀуна хилаф, разногласия, гьениб цояца хилафго гьечӀин, цояца хилаф бугин абулеб. Гьединго букӀуна имам ШафигӀияс цо жо сарихӀго хъвараб жо букӀуна, цинги имам ШафигӀиясул гъоб рагӀидасан босун, цоги масъалалда гъобго хӀукму хӀалтӀизабизе, цинги абураб букӀуна, къавлу мухарраж абун насс букӀуна имам ШафигӀиясул. Гьеб кинабниги жо, хӀасил хилаф, имам Нававияс гьеб совершенствовать гьабуна. Ас хилаф сундулъ бугеб? Киб бакӀалда лъида гьоркьоб хилаф бугеб? Жиндир ШафигӀиясул рагӀабазда гьоркьобищ бугеб? АсхӀабу ШафигӀиятазда бугеб бицунацин? Цинги гьеб хилафалъул цӀакъ къуватаб хилафищ бугеб? Зелъни слабый хилафищ бугеб бицуна. Гьелъул бергьаралги бицинарищха? Киса-кибго. Киса-кибго бицина буго, بخلاف المحررة хилафалда. فتارة, цинги цо-цо нухалъ гъос кьучӀаб рагӀи баян гьабун гуронаниха, а кинал рагӀабазда гьоркьоб бугеб гьеб хилаф, гьале цо-цо нухалъ баян гьабула. فتارة, цо-цо нухалъ يبين, эс гьеб баян гьабула, نحو أصح القولين, имам ШафигӀиясул кӀиябго рагӀиялъул более достоверный абула гъос. وأظهر الوجهين, асхӀабу ШафигӀиятазул кӀиго рагӀиялъул более достоверный абула гъос. وتارة لا يبين نحو الأصح الأظهر абун тола, гьаб жо, гьаб хӀукму достоверный букӀин лъала, более достоверный букӀин лъала, лъида гьоркьоб хилаф бугеб, кибгали бицинчӀого тун букӀуна мухӀарраралда. Нававияс киса-кибего, постоянно хилаф канщинаб алда лъида гьоркьоб хилаф бугеб, къуватабищ хилаф бугеб, загӀипабищ бугеб, гьебги баян гьабула, бергьарал рагӀиги бицуна. Гьанже кин ас гӀуцӀан цинги методика. Щиб гьеб бугеб? Ас бицун цинги гьадин абиз, жинца рагӀабаз цохӀо рагӀиялъ чанго информация кьолеб къагӀида ургъан ас. Гьеб кин абура эс? فحيث أقول في الأظهر أو المشهور. Цинги дица азгьарин абу рагӀи абур мехалъ, более загьираб рагӀийин абур мехалъ, ялъунани أو المشهور, машгьураб рагӀийин абур мехалъ, فمن القولين. Гьеб бакӀалда, гьеб жо хӀалтӀизабизе буго дица имам ШафигӀиясул рагӀабазда гьоркьоб хилаф ккараб мехалъ. أو الأقوال, кӀиго рагӀиялда гьоркьоб, ялъуна чанго рагӀи букӀине бугеб мехалъ للشافعي رضي الله عنه. Мисалалъе, бегьула, бегьуларо, гьадин сахъ батани бегьула, гьадин сахъ батани бегьуларо абун тафсил, кӀиго-лъабго рагӀиха. Гьезда гьоркьоб более достоверный хӀалтӀизаб нух ас абула азгьар, аятун машгьур. Гьанже кида абулеб азгьар, кида абулеб машгьур? فإن قوي الخلاف, гьеб хилаф, ШафигӀиясул хилаф къуват абулеб машгьур кколеб. КӀиго батӀияб точка зрения буго асул, кӀиялъулго далилги буго, гьалъулги буго далил, гьалъулги буго далил. Гьаб гьоркьоб цинги цояб-цоялъ бергьинабизе захӀматабги, гӀизам, къуват рехизе кколеб, цинги бугониги цояб-цоялъан жинцаго ШафигӀияс къуват бергьинабун букӀин бегьула гъоб. Цинги, فإن قوي الخلاف لقوة مدركه, хилаф къуватаб бугони, гъолъул далил къуватаб букӀун, قلت, дица абизе буго абулего Нававияс, الأظهر абун. المشعر بظهور مقابله. Эс кьолаха, гъолъул мукъабил загьир абиз бегьулаха, гъоб азгьаралъул мукъабил, цинги кӀиго къуватаб рагӀи буго, амма гьаб более къуватаб бугел абураб ккола имам ШафигӀиясул. وإلا, гьедин къуват гьечӀони хилаф, цо рагӀиялъул цӀакъго далил къуватаб бугони гьаб цоласан, فالمشهور абула. Гьелеха, азгьар, машгьур абураб рагӀаби хӀалтӀизарураб мехалъ, гьаб кӀиго рагӀиялъ, азгьар абураб буго, нилъеда бичӀчӀула, гьаб Аллагь разногласие буго жинго ШафигӀиясул рагӀабазда гьоркьоб. Гьабги буго гӀизан къуватаб хилафалсан бергьараб рагӀи. Машгьурги буго гьебго жо, амма хилаф къуватаб гьечӀеб. المشعر بغرابة مقابله. Машгьур абураб мехалъ, цинги гъолъул мукъабил кколаха гъариб. Цо, цинги, لضعف مدركه, гъолъул далил загӀипаб бугелъул. Цинги, гъариб абула, масалалъе, гӀагарлъ гьечӀо чиясде. Цинги бичӀчӀулареб рагӀиялда абула гъариб, гьединаб жо буха гъариб. Гьанибгиха цинги гьеб рагӀи, цинги загӀипаб рагӀин абураб жоха. وحيث أقول الأصح أو الصحيح. Гьанже буго цоги къагӀида асул. АсахӀ абула ас, сахӀихӀ абула ас. فمن الوجهين. Гьанже гьеб буго кӀиго важгьуялъ бугеб. ШафигӀиясул абулеб жо абула къавланил абун, акъвалал къавлани. Гьанже асахӀ, ШафигӀиясул рагӀаби гурел, асхӀабзабазул рагӀалда важгьанил, важгьул абула, авжугьил абула. Цинги, гьеб гьениб жаниб разногласие бугеб мехалъ, более достоверныялде хӀалтӀизабула ал-асахӀ абураб рагӀи, ялъуни ас-сахӀихӀ абураб рагӀи. أو الأوجه, цинги кӀиго важгьуялъ букӀуна гьеб, ялъуни чанго важгьуялъ букӀуна. Нилъеца бицана чанго важгьу кин лъулеб. للأصحاب, гьел руго асхӀабу ШафигӀи, асхӀабзаби абун кида абулеб нилъеца бицанаха. يستخرجونها, эз киса росулел гьел рагӀаби? من كلام الشافعي رضي الله عنه. Цинги эз ШафигӀиясул каламалдасан гъоз истихраж гьабулеб, гъоз сарихӀго бицинчӀеб, гъоз васан истинбат гьабулеха. فإن قوي الخلاف, гьанже ШафигӀи мазгьабалъ имамзабазул, гъолго, ялъуни гьеб авжугьал ккола имам ШафигӀиясул каламалдасан гъоза бичӀчӀараб. Ялъуни имам ШафигӀияс хӀалтӀизабураб къавагӀид, усулалъул, ижтигьадалъул къавагӀидалги хӀалтӀизарун, гъосул мазгьабалда жаниб, гъосул рамках, гъосул мазгьабал, гъосул правилазда рекъон аз жаваб балагьарал масъалаби. Гьеб гьединаб хилаф къуватаб бугони, قلت الأصح абизе буго. Гьанже цо имамас гьадинсахъ абуна, цинги цо имамас дудинсахъ абуна. ГӀизан кӀиясул кӀудияб далилги буго. Бугониги цояв бергьараб мехалъ абула асахӀин абун. وإلا гьедин ккечӀони فالصحيح абизе буха. ولم يعبر بذلك. Гьабго асахӀ сахӀихӀил абураб. Гьанже доба абуна азгьар машгьур, гьанив ана асахӀ сахӀихӀ. Гьабго жо, гьал рагӀаби дураги абизе бегьиларонищ, мисалалъе, гӀаксалдаха. Доб гьаниб, цинги азгьар абун, имам ШафигӀиясул рагӀабазулъ асахӀилан абун гьабичӀо, ولم يعبر بذلك في الأقوال, имам ШафигӀиясул рагӀабазулъ, цинги гьезда жаниб разногласие бицунеб мехалъ, гьениб жаниб более достоверный бицунеб мехалъ, гьеб жо абичӀо, تأدبا مع الإمام الشافعي رضي الله عنه، كما قال, имам ШафигӀиясул адаб цӀунун. Гьаб адаб цӀуни, цинги жидер мугӀалимасул адаб цӀуни, жидер цинги имамасул, цинги гӀилмуялъул агьлуялъул адаб цӀуни, жиндасан саназ кӀудияв, жиндасан гӀилмуялъ кӀудияв, цинги масалалъе, Нававиясе имам ШафигӀи гӀадав чи гуш, цинги гьеб адаб цӀуни диналъул жо ккола гьебха. Гьеб буго цинги гӀилмуялъул, цинги аслабазул цояз абилаха гӀилму тӀалабиялъул адаб цӀуни. Гьеб адаб цӀуни загьирлъула гьадинаб жоялъулъ. Бихьулищха, имам ШафигӀиясул более достоверный рагӀиялда ас азгьарилан абун буго. Цинги хилаф загӀипаб мехалъ машгьур абун буго. АсахӀ гьабин, сахӀихӀ гьабин абураб рагӀаби абун гьечӀо. Жинцаго Нававияс гьедин абулеб, жинца абичӀила гьеб. Щай гъоб? Щай гурони, гъоба буго хилаф загӀипаб бугеб мехалъ, хӀалтӀула ас-сахӀихӀ, битӀараб рагӀин абураб жо. Гьеб мехалъ, гьаб цояб рагӀи, алда данде бугеб рагӀи, мекъабин абураб кьолечӀо гъолъ. Мекъабин абураб рагӀи имам ШафигӀиясул каламалда абизе бокьичӀогун. Дос абун буго машгьур, гьаб машгьураб буго, гьаб цояб машгьураб гуреб, гъарибияб рагӀи буго. РикӀкӀадасеб рагӀи бугин абха. فإن الصحيح منه, гьаниб жаниб сахӀихӀ абураб рагӀиялъ مشعر, бичӀчӀизабула, بفساد مقابله. أو قول فاسد, мекъаб рагӀи букӀин. Ва мекъабил абураб рагӀи ШафигӀи мазгьабалъул имамасул каламалде абизе рекъаричӀха жин имам ШафигӀиясда абизегӀан. Гьелъинги хилаф къуватаб бугеб мехалъ асахӀ, хилаф загӀипаб мехалъ сахӀихӀ абула ас. وحيث أقول المذهب, гьанже мазгьабиланги абизе буго ас. Гьеб жоялъ щиб кьола гьеб рагӀиялъ? فمن الطريقين أو الطرق, кӀи букӀуна кӀиго тӀарикъ, ялъуни чанго тӀурукъал ругеб мехалъ, нух абураб жо ккола тӀарикъ абураб жо. وهي, гьеб щиб кинаб нухал гьел? اختلاف الأصحاب في حكاية المذهب. Гьеб буго асхӀабу ШафигӀияталъ, ШафигӀи мазгьабалъул долго имамзаби, гьезда гьоркьоб разногласие ккей, гьаб бакӀалда мазгьаб бициялъулъ. Кинаб? كأن يحكي بعضهم في المسألة قولين. Цояс бицунеб буго гьеб бакӀалда жаниб имам ШафигӀиясул кӀиго рагӀи бугин абун. أو وجهين, ялъунани цинги ШафигӀи мазгьабалъул асхӀабзабазул кӀиго рагӀи бугин абун. لمن تقدم, ШафигӀиясухъа цере рицун арал чагӀазеха, ШафигӀиясе, ялъун асхӀабу ШафигӀиясе. ويقطع بعضهم بأحدهما, цояца къатӀгӀу кколеб буго цинги, гьечӀин гьениб хилаф гьечӀин, гьаб гурони рагӀи гьечӀин, гьениб жаниб разногласие гьечӀин абулеб цояц аби. Гьеб мехалъ кканаха, просто мазгьабалда жаниб хилаф бугилан цоял, цо пуланаб жоялда тӀасан гьениб жаниб ШафигӀиясул кӀиго рагӀи бугилан цоял, гьечӀин цо гурони рагӀи гьечӀин, къатӀгӀан гьадин бугин гьебин абун цоял, гьеб кӀиабилеб рагӀи гьелъул хӀакъалъулъ бугеб гуребин бугин абун гъодинаб таъвил букӀуна хасин гъолъулха. Цинги гьанже цо элементарныйха цо мисал бачана гъолъиха, кин гьедин букӀинес бугин абун, масала, ракъаб мун цо чияс аскӀов вугунани, дуда гъо гӀалимчи вугунани хого, дуда гъо гӀалимчияс аскӀовги вачӀун цо чияс цинги суал кьуна гъолъие, ва гъолъие жаваб кьуна. Дуда рагӀанаха гъолъие кьураб жаваб. Нахъисеб къоялъ дуда рагӀана гъовго гӀалимчияс, вала, гьоб суалалъе жаваб гьадин сахъги бачӀунеб бугин жиндиин абун абулеб. Дуда кӀиго жо бихьичӀищ гъос бицунеб? Гъов чиясда цояб гурун рагӀи гьечӀогурищ? Гъос абиларищха, ле, гьениб жаниб кӀиго рагӀи гьечӀо гьесул, гьесул буго цо рагӀи, гьадин абуна эс дида абиларищ гъов чияс? Дуда кӀиябго рагӀи гьечӀищха? Дуца, ле, гьениб жаниб гьесул разногласие бугин абун. Примерно, гьеб буго цо бачӀунеб къагӀида хаваба. Цинги гьанибги букӀуна гъоб ШафигӀиясул гьеб гьалаб масъалалъан кӀиго рагӀи бугин цояс абулеб, цинги цояс абулеб гьечӀин, хилаф гьечӀин, гьабгун гьечӀин, гьеб цо рагӀи цоги масъалалъ бугин абун букӀин бегьула, бокьухъ букӀин бегьулаха. Гьанже гьединаб разногласие ккараб мехалъ, имам ШафигӀи, Нававияс мазгьабилан абула цинги. Сумма, гьанже, рагӀабини кӀиго рукӀинарищха, мисалалъе, гьаб пуланаб жо бегьулаги бегьуларогиха. Цояс абулебха, гьениб жаниб бегьула, бегьуларел абураб кӀиго рагӀи бугин абун. Цояс абулеб гьечӀила, гьалаб бегьула бугин. Ялъунани бегьуларо бугин чӀван къотӀун, гьениб хилаф гьечӀин абулеб цояс. Ай, гьанже гъоб кӀияб рагӀиялда тӀосаги бергьараб букӀин ккеларищ, далилалда рекъон къуватаб букӀин ккеларищ? Гьеле къуватабги бицунагун, заодно гьениб жаниб гьадинаб разногласиеги букӀинги бицунагун абулеб рагӀи ккола гъосул мазгьабин абураб рагӀи. ثم الراجح الذي عبر عنه بالمذهب, гьанже гъос мазгьабилан жинда абураблъун бугеб, бергьараблъун бугеб жо щибха букӀунеб? إما طريق القطع, гьеб букӀуна, тӀарикъул къатӀи абула цинги чӀван къотӀараб рагӀиха. Мисалалдаха, гъов чияс рагӀараб бегьулин абураб жо. Гьеб бергьинаб букӀин бегьула. أو الموافق لها من طريق الخلاف. Ялъуни гьеб рагӀиялда данде кколеб рагӀи, гъоб разногласие кӀиго рагӀи бугин абураб мехалъги, гьелде данде кколеб рагӀиги бугелъул гъоб жаниб. Я гъоб букӀуна. أو المخالف لها, ялъунани гъоб къатӀгӀу ккуралде данде кколареб букӀуна бергьинабун. كما سيظهر في المسائل. Ну, в принципе, кӀиго тӀарикъ бугоха, ну, кӀиго тӀарикъ абураб жо кколаха, цояс хилаф бугин абураб, цояс хилаф гьечӀин абураб. Ну, хӀакъикъаталда масъала кӀиго букӀунлъуха, я бегьула, я гьадисахъ, я гьадисахъ, гӀемерисеб кӀиго букӀуна хеб. Гьанже гъоб цинги хилаф бугин абулев чиясул каламал жаниги бугелъул, аб цояс къатӀгӀу ккураб жо. Цинги ас абула, гьеб жо, пуланаб жо чӀван къотӀун бегьулин абуна, яни цинги бегьула гурунани хилаф гьечӀин абулев цояс, цояс абулеб буго, гьеб бегьулиланги бугоха, бегьулариланги бугин абун. Гьанже мазгьаб тӀамула, я гъос абураб чӀван къотӀун абураб бегьула абураб рагӀиялде, я гъолдаго релълъараб рагӀи аб цоясул каламал жанги гьечӀищха, я алда, ялъуни гъолде данде кколарилда. وما قيل, цинги абуралъун буго, من أن مراده الأول, гъос мазгьабил абураб мехалъ кидаго гъоб тӀарикъул къатӀгӀи бергьараб мехалъ абулеб жо бугин гъосул абураб жо, وأنه الأغلب ممنوع. БукӀунаро, тӀарикъул къатӀгӀи бергьинабураб мехалъ абула гъос мазгьабил абун, тӀарикъул мухалафаталда жанисан, цинги гъоб къатӀгӀалда данде кколареб рагӀи бергьараб мехалъ абула гъос мазгьабил абун, ва тӀарикъул мухалафаталда жанисан гъолде данде кколареб бергьараб мехалъ абула гъос. Кин бергьуна гъоб? Далил балагьун. وحيث أقول النص, гьанже цоги рагӀи абула ас, على النص абун. فهو نص الشافعي. Насс абун мехалъ, гьеб букӀуна ШафигӀияс жинцаго сарихӀго бицараб, ШафигӀияс абураб рагӀи букӀуна, رحمه الله تعالى. ШафигӀиясул рагӀабаз гьоркьон тес Азгьарги хӀалтӀизабичӀха, Загьирги хӀалтӀизабуна. Гьанже цогиги рагӀи буго ШафигӀиясул рагӀабаз бачӀунеб, насс абураб рагӀиги абула гъос. Кида, ويكون هناك, أي مقابله, цинги илда данде букӀуна, وجه ضعيف. Цинги дагӀифаблъун гьав рикӀкӀараб, дов ШафигӀиясул жиндирго къавагӀидалги хӀалтӀизарун, имамасул каламалде данде, цинги гъосул мазгьабалъул мужтагьидул мазгьаб букӀунаха, ва мужтагьидул мазгьабас абураб рагӀи. ШафигӀиясул каламалде данде ккечӀеб мехалъ, гъосул мазгьабалъул чияс абураб рагӀи. Гьеле мехалъ, гьединаб хилаф бачӀараб мехалъ, бергьаралъун буго рагӀи. ШафигӀиясул рагӀи букӀинарищха? Цинги гъолда ШафигӀиясул рагӀи бергьараб бугеб заманалда, гьеб бикӀин букӀунаха, цинги абула нассин абун. Ав ялъуни букӀуна قول مخرج. Цоги жо букӀуна, гъоб нассалда данде бачӀуна قول مخرج абулелъун буго жо. من نص له في نظير المسألة لا يعمل به. Цинги гъоб ШафигӀиясул гьас бицараб масъалалда релълъараб масъалаялда гъос абураб рагӀи. Цинги цо масъалалда гьадин абуна ШафигӀияс, цо гъолдаго релълъарабилан ккараб цоги масъалалда батӀиясахъ абуна ШафигӀияс. Гьанже дов чияс абулеб буго, цинги гъосул мазгьабалъул мужтагьидас абулеб буго, гьаб масъалалде. Гьаб цо дуд гьалдаго релълъаралда дуца гӀаксалда абун букӀана, добго хӀукму букӀунарищ анигин абураб жоха. Гьеле гьединаб разногласие ккараб мехалъ абула нассин абун бергьинабураб рагӀи ШафигӀиясул бугеб мехалъ. وحيث أقول الجديد, дица жадидилан абулеб мехалъ, فالقديم خلافه. Гьеб къадим букӀуна гьелъул хилафалда. Къадим жадид щиб жо? Къадим жадид буго, имам ШафигӀияс ижтигьад гьабулеб мехалъ цинги ГӀиракъалда гъос кьураб фатваби, гьеб къадим ккола, Мисриялда щвараб мехалъ кьуралда жадид ккола. Гъол рагӀабасан, ГӀиракъалда кьураб фатвабасан, гъосул решениебасан жив вуссанилан абун буго имам ШафигӀияс, дица танила, илдалъун фатва кьезе дица ихтияр кьоларин абун. Бугонаниги, цинги гъосул мазгьабалъул имамзабаца бугуро масъалаби, цинги гьезул рикӀкӀенги батӀи-батӀи, 12, 19, 20, цинги гъоз бергьинабураб, цинги къадимго бергьинабураб далил балагьунха. Гьанже وحيث أقول الجديد абураб мехалъ, нилъеда лъазе ккола, فعلى الجديد, الجديد абураб мехалъ, гьаб бакӀалда хилаф буго жиндирго ШафигӀиясул рагӀабазулъ. Амма гъоб рагӀи буго ГӀиракъалда вугеб мехалъ абун букӀараб. فالقديم خلافه. أو القديم, ялъуни къадимилан абун абураб мехалъ, гьеб мехалъ лъалаха жадидалъул гӀаксалда букӀин. أو في قول قديم فالجديد خلافه. والقديم, къадим абураб жо ккола ما قاله الشافعي رضي الله عنه بالعراق، والجديد ما قاله بمصر. والعمل, гьеб буго, гӀамалги عليه, гьеб жадидалда букӀуна, إلا فيما ينبه عليه, цо чанго масъалалде хутӀун, цинги эзде кантӀизаризе ругел, кинаго, масалалъе, كامتداد وقت المغرب إلى مغيب الشفق الأحمر, цинги في القديم كما سيأتي. МаркӀачӀ какил гӀуж, жадидас абулеб буго, гьеб бугила какги ахӀизе, цинги къаматги гьабизе, какиги чуризе, щуго ракагӀатги базегӀанасеб заман, гьеб унила сразу ил. Жадидалъ абула гьеб шафакъул ахӀмар баккулеб, ай, боголил мех щвараб мехалъ унани, унарил, гьенихъ щван букӀунил абун. Гьале масъалалъул, масалалъе, жадидго бергьинабун буго мазгьабаца. وحيث أقول وقيل كذا. Гьанже цоги къагӀида буго асул. Гьаб кинаб жо букӀанаха, сарихӀго бергьарал рагӀаби рицунеб бакӀ. Гьанже асул букӀана цоги подход. Къураб рагӀи цебе рехулеб. Бицине къураба бицунеб, маржухӀияб рагӀи бицунеб. МаржухӀаб бицараб мехалъ дуда гьаб рагӀи абураб мехалъ, бичӀчӀула дуда гьаб къураб рагӀи бицунеб букӀин, гъолъул гӀакс бергьараб букӀин бичӀчӀуларищха? Масалалъе, ва къила каза, гьадин абуна, къила каза. Лъица абулеб бицинчӀо. فهو وجه ضعيف букӀуна. والصحيح أو الأصح خلافه. Цинги сахӀихӀаб батанигиха, асахӀаб батаниги, гьелъул гӀаксги букӀуна. Цинги, ай, сахӀихӀаб букӀуна гъолъул къила цӀакъго загӀипаб рагӀи батан мехалъ, асахӀ букӀуна гъоб рагӀиги гӀизан къуватаб рагӀи бугеб мехалъ. Ну, гьеб буго обратный подход. Бищун достоверный рагӀиги абун, гъоб хилафалъул къуватги бицунеб рагӀи абизе бокьараб мехалъ, асахӀ, сахӀихӀ абулаха. Цо-цо нух букӀунаха гъоб къураб рагӀи сарихӀго бицине бокьулеб, гъоб точный, гъоб къураб рагӀи уточнить гьабизе ккараб. Гьеб мехалъ гъоб рагӀи абун тола, гъоб къураб букӀин бичӀчӀизе къила, цинги абула, ва фи, цинги абула, ва фи къавлин каза абула. وحيث أقول وفي قول كذا абураб мехалъ. فالراجح خلافه. Ва фи къавлин абула гьебго жо ШафигӀиясул рагӀабазулъ, къураб рагӀи бицунеб мехалъ. Гъолдаса бичӀчӀизеха бергьараб гӀакс букӀин. ويتبين قوة الخلاف. Цинги وضعفه من مدركه. Гьеб бакӀалда цинги гъоба хилаф къуватабищ бугеб, загӀипабищ бугебали бичӀчӀулароха гьеб рагӀиясан. Гьеб уже далил балагьун жолохъи. ومنها Гьел тӀаде цӀикӀкӀинарал жаласан руго مسائل نفيسة, багьа тӀадегӀанал масаилал, أضمها إليه, дица ил тӀаде къазе ругел, إلى المختصر في مظن, гьаб тӀехьалда тӀаде дица къазе ругел. ينبغي أن لا يخلى الكتاب منها, цинги рекъараб бугеб тӀехь гьелдаса гӀицӀгьабунгутӀизе. أي المختصر وما يضم إليه. Гьаб къокъ абураб, мухӀаррар къокъ абураб жоги, тӀаде жинца жубараб жоги, منها, гьел масъалабаздасан рахъун ккезабичӀого, тӀехьалда хъвачӀого тезе рекъара гьечӀеха. صرح بوصفها الشامل له ما تقدم. Гъосие مسائل نفيسة абун абуна, гъосие багьа тӀадегӀанал абун абуна, الشامل له ما تقدم, цебеги нафаисул мустажадат абун букӀалъуцинги гъосие пайда тӀаде цӀикӀкӀинаб щинжо пайда багьа тӀадегӀанаб бугеб абун. Гьаниги абуна гъосда, وزاد عليه. Цинги тӀадеги дагьаги хадуб бицана, أضمها إليه абураб рагӀи тӀаде жубана, إظهارا للعذر في زيادتها, гьел цӀикӀкӀинаризаялъе ругел гӀузру загьир гьабун. فإنها عارية عن التنكيد. Гьал масъалаби عارية عن التنكيد بخلاف ما قبلها. Гьал руго, цинги цо пуланаб жо, мухӀарраралда, тӀехьалда, гъоркьула тӀехьалда бугеб жо битӀизабиялдасан рахъун ккарал. Гъол цогидал цере ругел масъалаби руго, цинги цогидал гъол тӀаде жо руго, цинги гъол мухӀарраралда, цинги бугеб пуланаб жо битӀизабизе абурал. Гьал рукӀин руго гӀицӀго просто тӀаде пайдаялъе журарал. Хотя ани жаниги ккана, азда гъотлъи руго гъоб мухӀарраралъ абураб жо, цо жоха более достоверныялде битӀизабулеб мехалъ абула ас гьаб къагӀидаги. وأقول في أولها, гьел масъалабазул байбихьуда дица абизе буго, قلت ин абун, وفي آخرها, гьезул ахиралда абизе буго, والله تعالى أعلم. Цо цӀе масъала тӀаде рехсолас къултулан абула, хадуб والله أعلم ин абула. Гьаб жо букӀуна мухӀарраралда гьечӀ букӀинчӀеб, цинги чияс, Нававияс тӀаде жубараб масъала букӀуна цинха. لتتميز عن مسائل المحرر. МухӀарраралъул масъалабаса. Гьанже руго гъуражин хисабасиял, гьелъ сусичха цо гъарибияб рагӀи хисизаби гӀадаб, цинги гьединго доб асахӀил, сахӀихӀил абун, цинги абун, азгьар загьир гьоб къагӀидаги хӀалтӀизабичӀо цинги гъосха. وقد قال مثل ذلك في استدراك التصحيح عليه, цин шарихӀас абула, амма цо-цо нухалъ гьаб къулту гьадин къагӀидалдаги, цо-цо гъол мухӀарраралъул исправление тӀаде жубал мехалъги абулила ас. وقد زاد عليه من غير تمييز, цо-цо нухалъ гьаб къулту абичӀогоги тӀаде жубан бугила. كقوله في فصل الخلاء ولا يتكلم. ХӀажат тӀубаялъул фаслалда абун буго гъос, ولا يتكلم, кӀалъаларин абун, къултуги абичӀоха. МухӀарраралда гьечӀеб рагӀаби. وما, гьеб жо, وجدته أيها الناظر في هذا المختصر, цинги, ле, гьаб мухтасаралде балагьарав чи, дуда жиб батаралъун бугеб жо, من زيادة لفظة ونحوها, цо рагӀи тӀаде жубай, гьелда релълъа цогидабги, على ما في المحرر, мухӀарраралде бугелда тӀаде жубараб жо батараб жо, فاعتمدها. Дуца гьелда мугъчӀвай, فلا بد منها, чара гьечӀеб буго гьеб. كزيادة كثير, цинги касир абураб рагӀи, масала, тӀаде жубан буго ас, في عضو ظاهر, وفي عضو ظاهر абурабги, гӀемерабилан абураб рагӀи тӀаде жубан буго, загьираб лагаялдайил абураб рагӀаби тӀаде жубан буго, في قوله في التيمم. Таяммумалда, цинги таяммумалъул бакӀалда хъван буго гъос, إلا أن يكون بجرحه دم, цинги абун вуго МухӀарралда, гьесул лагаялда бибатаниялъе хутӀунилан. Гьаб биял абураб рагӀиялда тӀаде жо балев ас, касирун, гӀемерабил абулев Нававияс. Бие дагьаб биялсан гӀафу букӀунелъулха, гӀемераб абураб рагӀи тӀаде жо балев вуго. А цинги ялъуна буго гьадин абулеб, авишшайнул фахӀиш, цинги сурараб шрам, ругъун, хутӀел ханжи, тоба букӀар, ругъун букӀараб алда, гъоб сахлъараб мехалъ кӀудияб цинги шрам хутӀулеб бугин абураб алда, МухӀарралъ хъван буго ашшайнул фахӀишил абун. Ас тӀвай жо буго фи гӀудвин загьирин, загьираб лагаялда, гьумералда, квералда таяммум гьабизе бегьулеб абураб бицун хабаха, лъин хӀалтӀизабунани, гъоб ругъун цинги сахлъизе кватӀулеб букӀун, ялъуни сахлъараб мехалъ гъолъ гъодине гъоркь асар, сурараб асар толеб бугонани абураб абун буго МухӀарралъ. Ас тӀай жо буго сурараб асар бихьулел лагал ва хӀалтӀид масал толеб букӀелъул таяммум гьабулароха, гъоб чӀутӀун хӀалтӀидаб жо. Ва каза гьединго ма важадтагьу минал азкари, цинги гьединго абулев Нававияс, дуда гьаниб дугӀа-зикруялда жаниб дуда батараб жо, мухалифан лима фил мухӀаррари ва гъайригьи мин кутубил фикъгьи, МухӀарраралда бугелдаги, цогидалги фикъгьиялъул тӀахьазда бугелдасан батӀияб къагӀидалда хъван батараб жо, фагӀтамидгьу. Дуца гьелда мугьчӀвай. Фаинни хӀакъкъакътугьу мин кутубил хӀадисил мугӀтамада, ав мухӀаддис вугоха, машгьурав имам Навави, хӀадис гӀилмуялъулги кӀудияв имам вугоха, ав имам Муслимил, цинги СахӀихӀ Муслималда тӀад шархӀги хъварав, Риядус СалихӀин хъварав, Азкару Нававия хъварав, гӀемер тӀахьал хӀадисалда ракӀарав чи вугоха, АрбагӀин Нававия хъварав. Дица гьел кьучӀал хӀадисал тӀахьалдасан росун хъварав, аварагас абухъе хъварал руго. Фи накълигьи, цинги эб накълуялъул жинца хӀадисалдасан босараб мухӀкан гьабураб буго эб. Щай гъоб? ЛиигӀтинаи агьлигьи билафзигьи. Фикъгьиялъул агьлуялъ лафзалда гуро, хӀадисалъул агьлуялъ лафзалда аварагас абу абураб рагӀи абизе кӀвар кьола. Бихилафил фукъагьаи, цинги фукъагьаазул хилафалда, фаиннагьум ягӀтануна гъалибан бимагӀнагьу, гӀемерисеб мехалъ гъоз, цинги гъолъул магӀна цӀунизе къасд гьабула. Гъол ругелъулха хӀадисалъул магӀнаялдасан ахӀкам росулел чагӀи, гъоз магӀнаялъул кьураб букӀуна, гъол цинги цо рагӀаби, именно аварагас абураб гури батӀиябги абун хъван букӀин бегьула тӀахьазда жаниб. Гьаз жинца именно хӀадисаздеги ваккун абухъе хъварав вугилан ас. Ва къад укъаддиму багӀду масаилил фасли, цинги дица цо-цо нухалъ цо-цо фаслуялъул масаилал цере гьарула ли мунасабатин ав ихтисарин, эб цинги цо фаслу кколаха, цо заголовок, цо цинги определённый тӀехьалъул цо бутӀаха. Гьеле гьеб цо къобал жанибха, нахъе рехсон букӀараб цебе рехсола. Деб цебе аскӀоб данде кӀиго масъала цоцазда гьоркьоб рекъел релълъен хъвай букӀунха. Ав ихтисар, гьелъие гьедин гьабуни къокълъи кколеб букӀун. Ва руббама къаддамту фаслан. Цо-цо нухалъ тӀубараб заголовкаго цебе бахъула дица. Цинги заглавиего цебе бахъула, лил мунасабати, гьединго аскӀоб бугеб фаслуялде данде кколеб букӀунха. Ка такъдими фасли тахйири фи жазаи ссайди гӀала фаслил фават вал ихсар. Масалалъе, хӀежалъ бицун бакӀалда, дуба чан чӀванани, гъоб чаналъул бакӀалда данде кьолелъун бугеб жо, щиб кьолел, тахйир абухъ, бокьани гьаб кьезе бала, бокьани гьаб кьезе, гьеб жо цебе хъван буго дица ил авлу ас, гӀала фасли ал-фават вал ихсар, хӀежги бухьун, хӀеж борчӀиялъул бицунеб, вал ихсар, хӀежалде нух къан виччангутӀуго те, хӀеж бухьарав чи дуе виччачӀого бицунеб фаслуялда цебе ккезабун буго. ХӀеж щвечӀеб, хӀежалдеги ун, доба ккараб жо бицунеб фаслу цебе букӀине къайчӀищха хӀеж гьоркьоб хутӀараб фаслуялдасан. Ва аржу, дир хьул буго, абулеб Нававияс, ин тамма гьазал мухтасару, гьаб мухтасар тӀубанани, ва къад тамма ва лиллагьил хӀамду, рецц Аллагьасе буго эб тӀубазеги тӀубанаха, ан якуна, эб букӀинил абун, фи магӀна шархӀи лил мухӀаррари, гъоб мухӀаррар абураб тӀехьалъе шархӀалъул магӀнаялда. Фа инни ла ахӀзифу, шархӀ кколаха цо пуланаб тӀехь цоги тӀехьалъ баян гьабулеб мехалъ. ШархӀ обычно кӀудияб букӀунаха, ас гъоб къокъги гьабун буго, амма шархӀалъул гӀадаб, цинги жогоги ккумуха. Фа инни ла ахӀзифу ай усқитӀу мингьу шайъан минал ахӀками, мухӀарраралда бицараб цониги хӀукму дица тӀаса рехулечӀо баса. Аслан, ва ла минал хилафи, хилафалдаса рехулечӀо, валав кана вагьиян, ай загӀифан жиддан, мажазан гӀанис сакъитӀ. Цинги вагьин кколаха бортарабил абураб магӀнаха. Гьеб рагӀиялъул рагӀи хӀалтӀизабун буго ас, бортараб гуриха, цӀакъго загӀифалъ абураб магӀнаялда. Мажазан хисун-босун абураб буго гьебха, гӀанис сакъитӀ абураб рагӀиялъул. МагӀа ма, гьеб жо цадахъ, ай ати би жамигӀи ма штамала гӀалайгьи, гьеб цинги дица гьеб тӀехьалда жаниб бицарабщинаб жо гьабизе буго, масхӀубан бима ашарту илайгьи минан нафаиси мутакъаддима, дица ишара гьабурал гьалда цере ругел, цере цо арал, цинги багьа тӀадегӀанал гьал жол тӀадеги журан. Ва къад шарагӀту магӀа шшуругӀ фи гьазал мухтасари, Цинги في جمع جزء لطيف. Гьединго дов цо гьитӀинабго тӀехь хъвазе лъугьун вуго, على صورة الشرح لدقائق هذا المختصر. Гьаб Мингьажалъул тонкостал дакъаикъ тӀехь, асул дакъаикъилан буго, именно МухӀарраралъул Мингьаж жинца гьабураб тонкостал хъвараб. من حيث الاختصار, къокъ гьабиялъул рахъасан. Гьале гьаб рагӀиялъ бакӀалда гьаб абуна, гьаниса гьаб жо нахъе рехана, гьалъи гьадин хъвараб тӀехь буго. ومقصودي به, гьеб тӀехьалъун дир мурадги التنبيه, кантӀизаби буго, على الحكمة, мудрость, хӀикмат щиб бугеб, في العدول عن عبارة المحرر, цинги МухӀарраралъул гӀибараталъан кьуриялъе хӀикмат щиб бугелги, وفي إلحاق قيد أو حرف في الكلام, каламал жаниб цо хӀарф, ялъун цо тӀаде, цинги условие тӀаде жубаялъе хӀикмат щиб бугели. أو شرط للمسألة, ялъ цо масъала жаниб цо пуланаб шартӀ тӀаде жубаялъе. ونحو ذلك, гьелда лъалабги. مما بينه, гъос хадуб баян гьабураб. وأكثر ذلك, гӀемерисел дица гьарурал гьел тӀаде журарал цинги гьел хисабасиял, من الضروريات, чара гьечӀел жаласан руго, التي لا بد منها. Журос хъвачӀого рес гьечӀел. ومنه, эзасан шарихӀас абулеб цингиха. Бугониги, ومنه, эс тӀаде журарал жал гъорлъ руго, ما ليس بضروري. Эс къотӀи гьечӀебгиха, чара гьечӀебги буго. Ну, чара гьечӀелъи гьечӀебха. ولكنه حسن, лъикӀаб бугеб. كما قاله, эс, масала, эс абулеб буго, في زيادة لفظة الطلاق, тӀалакъ, цӀар тӀами абураб рагӀи тӀаде жубан буго ас, في قوله في الحيض, чӀаданалъул хӀайзалъул бицунеб бакӀалда абун буго гъос гьадинал рагӀаби. فإذا انقطع, гъоб хӀайз лъугӀараб мехалъ, لم يحل قبل الغسل, гъосе гъой чордилалда цебе хӀалаллъуларил, غير الصوم, кӀал кквейги, والطلاق, цӀар тӀамиги хӀалаллъулел абун буго. ХӀайзатал цӀар тӀамизе хӀарам абун буго шаргӀалъ. ТӀамуни кколаха. Гьанже гьаб тӀалакъ абураб рагӀи тӀаде жубан буго, فإن الطلاق لم يذكر قبل في المحرمات. А букӀунлъуха, хӀайз бачӀиналъул хӀарамлъулел жал. ЦӀар тӀами, гъоб жоха, мисалалъе, Къуръан цӀализе, цинги машиналъул чӀезе хӀарамал жал. Гьанже хадуб хъван буго ва, цинги гъозда гьоркьоб цӀар тӀамизе хӀарамун гъолда хъванчӀо. Гьанже абун буго, хӀайз къотӀун ккараб мехалъ, черх чурилал цебе щиб жо хӀалаллъулеб? ХӀалаллъулеб. ХӀалаллъула черх чуричӀониги кӀал кквезе. Гьединго хӀалаллъула цӀар тӀамизегин абураб рагӀи тӀаде жубан буго гьаниб ас, Нававияс Мингьажалда, хотя гъо МухӀарраралда, гъо хӀарамлъула жал гъорлъ гъоб гьечӀониги. Хъвани пайда цӀикӀкӀун кьезе букӀинаха. Ну, гьеб рес къотӀун хъвачӀого гӀолареб жо гуроха. وعلى الله الكريم اعتمادي. Цинги жив сахаватав, цинги жив каримав Аллагьасда буго дир мочӀа, гӀицӀаб гьесда буго, тӀоцесда гьечӀо. في تمام هذا المختصر, гьаб тӀехь лъугӀиялъулъ, بأن يقدرني, эс дие хӀалкӀвелъи кьелил, тавфикъ кьелил абун, على إتمامه. Эб тӀубазабизе, كما أقدرني على ابتدائه, эс дие хӀалкӀолъи кьураб гӀадинан эб цинги байбихьизеги. بما تقدم, гьаб цебе бицунараб къагӀидалъ. Цинги цебе бицунараб жолалъун. على وضع الخطبة بما تقدم، على وضع الخطبة, гьаб тӀехьалъул цебе рагӀи хъваял мехалъ цебе бицунараб къагӀидалда. فإنه لا يرد من سأله, цинги Аллагьас жинда гьарарав чи нахъ чӀваларо, واعتمد عليه, жинда мугъ чӀвалаги рехун толаро. وإليه, эсде буго تفويضي, дир кинабниги жо тӀамун тей, واستنادي, дир мугъ чӀвайги. في ذلك, гьаб тӀехь хъваялъулъги, وغيره, цогидалъулъги. وإليه, эсде буго, тӀокӀасде гьечӀо магӀна кьола гъолъха. على الله, Аллагьасде буго, цогидасде гьечӀо магӀна кьола цебе бахъун абураб мехалъ. اعتمادي على الله азивалха, дир мугъ чӀвай Аллагьасде бугилан. Аллагьасде буго мугъ чӀвай абураб мехалъ, Аллагь цеве хисиялъ къватӀ кьолха. فإنه لا يخيب, хӀакълъун дов Аллагьас, لا يخيب من قصده واستند إليه, эс жинда къасдги гьабурав, жинда мугъ чӀварав чи чӀобого толаро. ثم قدر, цингиги мусаннифас وقوع المطلوب, гьагъаб жинди бокьун бугеб жо ккарабилан цебе чӀезабуна, برجاء الإجابة, цинги тӀехьалъул жинца гьаб тӀехьалда гьабизе бокьун бугеб жо лъугьарабилан цебе чӀезабуна. Цинги лъугьарабилан тана, цинги жинца гьарараб доги Аллагьас къабул гьабун абураб хьуралдаха. فقال, абуна: وأسأله النفع به. ТӀехь лъугӀизабизе къуват кьейилан хьул буго дир. Гьанже абулев ас, дис Аллагьасдаги гьарулеб буго, илдалъун пайда гьабейилан. Гьеб буго уже пайда гьаби тӀехь лъугӀун хадуб. Гьанже лъугӀарабилан тун абулеб буго цинги асха. Иншаллагь, лъугӀизабизе бугил Аллагьасиланха. بالمختصر في الآخرة لي, дие пайда гьабилил, بتأليفه, тӀехь данде биялъун, ولسائر المسلمين, цогидаб бусурбабазеги гьабилил пайда, أي باقيهم, хутӀаразе, بأن يلهمهم, изда ракӀалде ккезабун, الاعتناء به, илъул кӀвар гьабизе. بعضهم, цо бутӀаялда ракӀалде ккезабун, بالاشتغال به, эб тӀехьалда машгъуллъизе ракӀалде ккезабун, ككتابة, хъвай гӀадаб, وقراءة, цӀали гӀадаб, وتفهم, бичӀчӀи тӀалаб гьаби гӀадаб. Ва шархӀин, шархӀ гьаби, цинги гъолда тӀад цоги баян хъваха. Ва багӀдугьум бигъайри залика. Гьезул цинги цоги багӀзалъе эб гуреб цогидабги пайда кьел, кал игӀанати гӀалайгьи, цинги гъоб тӀехьалъе кумек гьабун, бивакъфин, гъоб вакъфу абун пуланаб машгидалъе, пуланаб мадрасалъе, ав накълин илал билади, ялъун цогидал шагьаразе гъоб тӀибитӀизабун, ав гъайри залик. Эбги бихьулухъун, лъила ккараблъи, эб тӀехь Мингьажал, цинги лъун кӀудияб пайда ккана, гьеб гӀиллалищха, Мингьажалда тӀад, лъе масалда, кинаб бицун доб Ибну ХӀажар, осаса нахъа, цинги ичӀабилеб, анцӀабилеб векалъ чурха Ибну ХӀажар Гьайтами, цинги гъос ТухӀфатул МухӀтаж Ибну ХӀажарал тӀахьал хъвана, Мингьажал тӀад халалатал кӀудиял тӀахьал хъвана. Гьединго имам Рамлияс хъвана Нигьаятул МухӀтаж. Гьединго Мугънил МухӀтаж хъвана ХатӀибу Ширбинияс, чӀахӀи-чӀахӀиял тӀахьал. Гьанже ва Ибну ХӀажаралда тӀад ГӀабдулхӀамид Ширвани, ам Дагъистаналъ бакӀалъан чияс хъван буго, ва Ибну ХӀажаралда тӀаги цоги лъиги баян. Гьеб Мугънил МухӀтаж, Нигьаятул МухӀтаж, ТухӀфатул МухӀтаж, гьел тӀахьал руго, цинги кутакалда машгьурал, цинги ШафигӀи мазгьабалъул гӀемерисел масъалаби жидеда жаниса босулел, хъвалел тӀахьалги гъораса росун хъвалел. Гьел гӀеларищха гьеб Мингьажалъул лъе гьабураб кумек хадуб, Аллагь асул дугӀа къабул гьаби. Цинги гьел гуриги Мингьажалъул, Мингьаж жибго къокъ гьабуна. Цинги бя тӀад шархӀал хъвана. Гьаб гьалаб лъеги Мингьажал тӀад хъван шархӀ гьечӀищха. Цинги гъол тӀахьал тӀалъул хӀавашиял, хӀавашиял хъвана, гъуздага тӀахьал хъвана. Гьелда сверун гӀемераб баракат щвана имам Нававиясул гьаб тӀехьалсан. Ва нафгӀугьум, гъозие мунфагӀат гьабиялъги, ястатбигӀу нафгӀагьу, Нававияс жиндиего мунфагӀат кколелъулха, ав сабаблъун ккаралъул, айзан, лианнагьу сабабун фигьи, эв сабаб вугелъул. Ва ридванугьу, цинги, асъалу ан нафгӀа бигьи ва ридванагьу, Аллагь разилъила, гьесул разилъиги гьарула, гӀанни, дидасан разилъи гьарула, ва гӀан ахӀиббаи, цинги дир рокьулезасанги, биташдид, ахӀиббаи, вал гьамзи, жамгӀу хӀабиб, ай ман ухӀиббугьум, цинги дир рокьулел чагӀазасанги разилъин гьарула. Ва жамигӀил муъминин, кинаниги муъминзабазасанги разилъин гьарула Аллагьасда, мин гӀатфил гӀамми гӀала багӀди афрадигьи, кинаниги муъминзаби абураб гӀаммаб рагӀи бугелъулха, гӀатфу абун буго жиндаги жиндир рокьулел чагӀаздаги, гъолда кинаб муъминзаб гъотлъиги инарищ гъол, хасалда гӀаммаб гӀатфу абулеб ккола цинха. Такаррара бигьи ад-дугӀау, гьаб рагӀабазулъун, кинаниги муъминзабазасаги разилъагин абураб мехалъ, нахъеги жиндиеги дол гьалмагъзабазеги дугӀа такрарлъун кколеб буго. Дидасаги разилъаги, дир рокьулел чагӀазасаги разилъа, киналго бусурбабазасаги разилъа абураб мехалъ, кинаб бусурбабаз гъотлъиги залгу нахъеги инарищ цинха. Аллази мингьу, эб багӀзалда гъорлъан вугеха ал-мусаннифу, рахӀимагьуллагьу тагӀала. Жидеса мусанниф вугев, Аллагь жинда гурхӀев. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.